santam nalungsetna. Amen. Phatthei leiya leng o ngaite. Phatthei leiya leng o ngaite. Le van paovin sei jou. Le van paovin seiphong jou lou. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Nikho 872 chan angailutpui hoina jal a, damsel a tuni a, angsunga ama vahchoi la sa le, anga taokhom thei dinga damna eipeu Pathen thangvahna ipe masapen uve. Pathen kamcheng eihoupi nau, Pathen alunglhaina le chunga kipana le, eihon ithoh diu asei ho kahin simdoh ding ahi. Hoitah in ngai utin. Date 31/7/2025 nikho a eihoupi nau hin simdoh masang kate. Tunin, kangailu kachate, kathupeh nanit jeh uva, napa u keima itipa a kakipa hitam? Nangho vang mi hampha nahiuve. Ahing lai changa pauvin avil seraphim ten jong vahchoi la asah khompi kachate nahi tah jeh uvin kipah uvin, ajeh chu nei vahchoi nau le keima thupeh nanit nau hi keima dinga kakipana pen chu ahi. Nei vahchoi nau hin keima lung nasukha pen uve. Kathupeh nanit nau hin keima nei kipahsah pen uve. Nangho vang mi hampha nahiuve. Nangho hi hiche leiset lo dinga kakou kachate bou nahipouvin, van muna jong kakou lo dinga kakou kachate nahiuve. Hallelujah! Pathen ivahchoi nau le athupeh taona meiti kong jing ho, Pathen akipana, alunglhaina, alungsukha pen ahi dan eiseipeh uvin. Ihamphatna ho, leiset bou lo ding hilou, van muna ama kom, aman eiho dinga sempehna mun jong lo ding Pathen eiseipeh ho, ihamo pha in. Hitobang o cheng, Pathen o ja tamtah umin, ahin ajah vang uva, ja theilou, he theilou, tahsan theilou tamtah um lah a, eiho ina het thei uva, ina tahsan thei uva, nikho 872 chan Pathen hi ngai tao theiu, ama ivahchoi theiu, ihampha uve. Tua hi Pathen itoh diu, ipi chu ithoh diu ham ti a, in seipeh kit nau. 31/7/2025 nikho a veve ahin, 25 le 26 na kahin sim ding ahi. Ajeh chu keima lhagao kahin, hijeh a chu keima lunglhaina ding le keima lungchamkim ding, lungchamkimna ding chu nangho lhagaova mei natiuva, lhagaova neihou diu chu keima lunglhaina pen ahi. Ahinla, nangho vang mi musit le taitom nachang uve. Ajeh chu nanghon jong nahetauve, keima jong leiset a kalen laiya, sial in jong gin aneijin, van vachan jong gibu aneijin, ahinla mihem chapan vang lungngapna ding jong ana neilou ahi. Keima leiset a kalen laiya jong hitobang ho chu kana hopa ahi. Hijeh chun tunia keima eitahsan a eijui ho chun keiman kabol bang banga nanghon jong hiche natoh lhah diu chu keima lunglam ahibouve. Keima eijui chun keiman kapal ho le kathoh ho chu ahin thoh jing ding ahin, hiche chun keima eitahsanna le kathupeh nanit nau phondohna ahibouve. Pathen ithoh ho, mite hon eimusitna ho, mite ho vatdai channa ho, mite hon ichunguva dan isemkhumna ho, khosunga, houbung sunga eimudan ho jouse Pathen abonchan, ken jong kana thoh ahi chu leiya kalen lai. Tuni hiche chu nahon nahin hopau ahijin, hichu nathoh galkai diu ahi ti. Mihem a dinga vang jong ahah in, Pathen koma taona kamangin, Pakai nang Pathen nahi jeh a najo ahin, keiho vang kajo pouve kati. Kakiphinna chu. Tunin thoh jou theina neipeuvin. Tunin Pathen henga thum ute. Chulai muna hung nom jongle hung theilou, ijat ham khat um ta chu. Ajeh chu alim amel kimel cheh a, Ahile houbung lamkai ho ham, khosung lamkai ho ham chi a nache lou ding ahi. Ahiloule nagache jeh in, hiche date hijat masanga nakicho ding ahi ti a um ta. Taona mang ho chu ipi dinga kijahda hidem ti hi. Lhaset um pen tah le, vannoi leiset Christian hinkho iman nau khang thusim a jong hin um kha ding tahsan aumpoi. Taona mang kikhana inam sung uva um tai. Tunin, hiche jouse Pathen kamchang isimdoh uvin aman jong ana tho, ana dou ho, abonchan hesoh kei, Bible a um soh kei jin. Tunia hiche ho mama, aching athem ho le, alamkai ho le, thunei vaihom them ho, chungnung hon eidou u ahi. Eiho imacha hilou ho dingin ahahsan, athoh ahai. Hijongle Pathen koma kithum u hite. Lungleng vai tah hinkho mang ho. Minu tamtah, mipa tamtah, nungah gollhang tamtah. Athoh, ithoh soh kei u ahi. Tuni ho jouse ithoh jou theina diuvin Pathen henga taona mang utin. Hitobang dan sem ho jouse jong Pathen in laimuna eihoupiu, Kuki nam mite houpi pa hi hatchungnung Pathen, ngailutna dimset Pathen kahi ti, amaho jousen jong ahetthem theina dingin Pathen henga taopeh u hite. Ibol thei umpon. Seitheina le, amaho houpi theina le phat ipe pouvin. Eiho dingin upai umpon. Pathen henga taona imanpiu chu, ibol theipi pen u jin taonan ana kop kit u hite. Chule Pathen lhachate ni jong gampam a pot ahin, amaho jong damsel a, Pathen avena, dama, chilai mun, in mun, ahung lhun theina dingin Pathen henga taonan, tuni ana kop u hitin, eima private a taona imanna jouseu jong ana geldoh jing u hite. Tuni phat mang ding, Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi la sa ding Nu Lalam le Nu Neneo, Nungah Chingno, Nungah Chichin, Bible sim ding hi Pa Honeo. Chucheng hi tunia ikimanchah new program ahin, ibonchan taona ana mang utin, Evangelist Mangboi in taochaina in sempeh uvin tin, ithei dan cheh in kahin sei ho dingin taona mang ute. Tuni chan gei eimapui u Pathen thangvah ute. Pathen koma kipa thu sei ute. Nikho 872 ilhung tauve. Pathen jal, ama jal, ama ngailut vang, ama mapuina vang ahi e. Achate taona ngailhi jing. Ka thum phatthei eibohpi jing u hing jing eingailu ka Pau Pathen. Tuni chan geijin nachate hon nam lengvai kahinau le mite kichepna changa eineinau kiledoh theina ding le namalsom nachanna theina ka nam pumpi uva dinga kataonau tuni chan geijin chelha jinga aumin namin kathangvah uvin ahi. Ahinla Pakai, kataonau sutang thei ding le dem le hona pang jong ijat ham khat aumin. Hiche galmi a kona jong ahipon, jachom a kon jong ahipon, Pakai nangma tahsan kasan khompi uva kona ahijeh in kaponauvin. Pakai, nanga tao jing ho dih ham, akham ho dih ham, thu neitanpeh uvin tin nakoma kataovin ahi. Hiche kikhamna ho jeh a nungchon louva Pakai, nangma natoh ho bang banga keiho jong kamachal jing theina diuvin, thathah thanam neipe diuvin nakoma kataovin ahi. Chuteng le Pakai, tunin nalhacha teni, Evangelist nu ahin, Evangelist pa hi, a team ho hi Pakai, akholjin nauva damsel lhung tauve ti kajauvin namin kathangvah uvin ahi. Damsel ahung kile kit uva, kipah thanom tah a nangma kathangvah khom kit theina diuvin jong nakoma katao nalai uvin ahi. Chule tunia nangma ahung chen kanbel nauva Pakai ka program ho jouse kahin lhang uvin. Vaihompa, nangman vamthemna pen lang, nathu sei ding pa, nalhacha pu mangcha in lang, vahchoi la sa ding, Bible chang sim ding, mipite kabonchauva phat ho jouse hi keiho loupina ding hilouva, nangma min loupina ding le nagam kei le nam theina dinga ka program ho jouse nangman neimanchahpi diu ngaichan a kilhanga, hiche jouse dinga chu hatchungnung pen ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nanga katao khom u ahi. Amen. Bible chang sim dingin Pa Honeo in kou tin, aman ahin sim chai chai le Nu Lalam le Nu Neneo, amani Pathen vahchoi la sa pai dingin toh kahin hetsah mo, cheng phat kahin pe. Hallelujah. Amen. Bible chang kahin sim ding ahile, Titu Paul lekhathot, bung 3, chang 5 apat chang 11 chan kahin sim ding ahi. Eihon ima ibol lou chonphat thilbol vanga hilouvin, ama mi lungset dungjuiya pengthahna a, asil a Lhagao Thenga athah sema ihuhhing u Jesu Christa a kona hichang ichung uva letsehna asunlhah a, eihuhhing u ahi. Hichu ami lungset vanga themchanna i-um a, tonsot hinkho lou kinepna dungjuiya goulu a eikisim theina dingun ahi. Hiche thu kisei a hi ginchat umtah ahi. Chule aman hiti thudol a hin thu kicheh tah chu seiyin, Pathen tahsan ho chu thilpha bol lama makai jing ding gel leu kalung ahi. Hiti ho hi amaho dinga phat le phatchomna ahi. Amavang angolhoi thudoh ho le khanggui thu kinel boutam dan thu dol a kina, hichang a konin nangma kiheimang in, hichang chu aphat phatchomna aumpoi, amohseh ahibouve. Loitum bol mi chu khatvei nivei nanel chan kal in la tahih in, hitobang mi chu alamvai a chule chonset jeh a ahi ti nahei. Ama le ama them kichan ahi. Thutheng isimnau Pathen tamtah in phatthei bohpeh tauhen. Pathen vahchoi la, vahchoi chim ponge kan sa hon de. Nu Neneo ti chu nungah jo hi. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Lalam le nungah Neneo kan phonkhel ngaidam kan thumin, kipapi u vetsahna khut ana beng ute. Nungah ho hi Pathen vahchoi la sah hahsep in kisep uvin la. Chulai hin nute hon ahahsa in, nungah hon napha jou nai pouve. Nungah lasa them ho, Pathen vahchoi la sa pang jing dingin tepna kan nei kit uve. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chingno le nungah Chichi amani in kou tin, hiche sunga chun Pathen lenggam itoh khom theinau, kiphalna khamkham in asep khom kit utin, nungah hon in donpi kit uvin tin, tuin Pathen vahchoi la sa ding teni phat kan pe e. Pathen vahchoina dingin Hepu PS in asem Uthilson asah, Loupi Chungnung Pathen ti la hin sange. Loupi Chungnung Pathen Emmanuel. Ka vahchoi jui tante neilou ding. Na loupina vahchoi chim jou lou ka nam miten, vana vantil ten jong atheng atheng vahchoi chim lou. Keiho lungset Pathen ka thangvah chim bouve. Keiho Pathen alung nung pen e. Van seraphim ten jong thangvah chim lou. Keiho Pathen aloupi pen ahi. Van laltouna sangpen natou Pathen chu, Gabriel vantil in dinpi jing jing. Van mi theng ten aloupi, aloupi tia sam jing. Seraphim ten o cheng ngai ta a, vahchoi jing keu Pathen, ka loupi pen e. Keiho lungset Pathen ka thangvah chim bouve. Keiho Pathen achung nung pen e. Van seraphim ten jong thangvah chim lou. Keiho Pathen aloupi pen ahi. Loupi Chungnung Emmanuel Pathen, thangvah le vahchoi ka nom jing ui. Mipi asang asang in chungnung Emmanuel Pathen, keiho Pathen thangvah taute. Hallelujah. Keiho lungset Pathen ka thangvah chim bouve. Keiho Pathen achung nung pen e. Van seraphim ten jong thangvah chim lou. Keiho Pathen aloupi pen ahi. Vo ngailutna lungset hi vangboh nam mite, kei hi tauve vo hat chungnung Pathen ngailut chate. Keiho lungset Pathen kathangvah chim bouve. Keiho Pathen achungnung pen e. Van seraphim ten jong thangvah chim lou. Keiho Pathen aloupi pen ahi. Vahchoi la sah nau Pathen phatthei boh pi jing tahen. Pathen vahchoina dingin kalheng e ti la chu hin sang e. Nute khat in la nasah kit phat phat le kalheng e ti la chu nasah ding ahi ti jeh a na. Asa thei thei in sah khom diu ahi a. Beng thei thei in khut na beng ute. Nachauva dingin phatthei boh peh tang, kakipah e. Nungah Chingno le nungah Chichin, amani kipapi u vetsahna khut ha beng ana beng kit u te. Adingdoh thei chan, ana ding u tin itounau sot tan, Doctor Pun in dinsah thotho diu ahi. Dingin Pathen loupina in sam phong u tin, ading thei chan lungset tah in dinpi uvo, ading jou lou ho vang khoh poi. Ahen lang ho, i on kisuhtheng u tin. Hallelujah! Amen! Pakai phai! Phat jousen! Henge, ana tou taute, Doctor Pu, Pathen kithopina puma phat mang dingin ama phat ipeuve. Taute. Pakai, kakipah uve. Pakai, nangin neilungset uva, mi hijat, Hepa, na ngailutna kihet a, Pakai, nangma toh kipol ding le van mite le vantil ho toh nangma vahchoi khom dinga hijat nahin puikhom jal in namin kathangvah e. Kalou uva najaovin, Pakai, nangin neiumpi uve, kafeel uvin, kakipah uvin, namin kathangvah uve. Pakai, tuni kho in nangin neihoupi nom uvin, kahet ding uva thil poimo tamtah tah naseidoh nom e. Hichena dingin Pakai, nacha neidinsah tai, nahenga kahung kilhan e. Kalhahsamna, kalhinlelna, ima jouse Jesu mina neingaidam a Pakai, Pa Jesu thisan a neitom a, Pakai nangma manchah thei a neisem a, tuni kho nangailutna chate, Pakai, nangma o ja a kinungle cheh theina dingun kataopeh in, online a hin ve ho le, khonunga hin ve ding ho a dinga jong Pakai, phattheibohna chan dingin kataopeh e. Pakai, kalhahsamna jouse ijakai nahenga, Pakai, na cross bunga hung surrender in namanchah dingin Jesu namin kahung kilhan e. Amen. Bible mun khat sim ute, mun ni mun thum kahin sim ding ahi. Khatna hin, Genesis, Semtilbu, bung 18, chang 14na. Bible choi jousen khatvei hin domsang uvo. Bible choi choi atam lheh jeng e na. Kipa ume, Pathen min in thangvah uve. Semtilbu Genesis, bung 18, chang 14na. Pakai dia ipi ahahsa um am? Kaseisa banga khovei tulai phat le kahung teng, Sarah in chapa khat ahin ding ahi, ati. Pakai dia ipi ahahsa um am? Kaseisa banga khovei tulai phat le kahung teng, Sarah in chapa khat ahin ding ahi. Sarah chu kum 90 ahitan, athinei jong abang tan, Abraham chu kum 100 ahitai, hiche kisei ahi. Sarah jong nuija behseh a mo nui ahile, vantil chun nanui ham, ipi nanuijat ham ati ahile, kanui poi tia kile hi chu atahsan lou hi. Ahivanga Pathen in nuisat in tahsan hih jongle, abol di chu abol thotho e na. Hijeh chun achapa hung peng tan, achapa min ipi ham o? Sunday school student ho, Abraham chapa min ipi ham? Isaac. Na, Isaac ipi tina ham? Laughter. Nui, anui. Sarai nuisat jeh a chu chapa min chu Nuisat kiti a, amin kisah sa, Isaac kiti hi. Kum 90 numei athi bang tasa tehse voi. Tuni lha, tuni a hi kum 90, kum 80 chunglang mi i um uleh hung ding uvo, nute ho, lungset tah in. Kum 90 chunglang mi um uvam? 80 chunglang mi la? Tukal nute ho chilanga tou talou di, chilanga tou di he. Tulang, chilang hi pate touna he ong. Henge, he Pu Jalin, Pathen min i thangvah uve. Ipi hile. Koi ho ham kisei le, alah siet kiti un Pathen in cha neisa in ati jongle himo hipoi na. Pathen in then in bolmo nei poi ti sei u hi e. Tuni kho in kum 80 val jong i um pouve. I lel behseh jeh uva, tehset behseh jeh a hung lou hiuvin tin. Pathen in vang kum 90, Sarah jong cha neisah thei. Pathen a dinga ipi himo um am? Jeremiah che kit u hite, sopite ho. Jeremiah. Yes. Jeremiah bung 32, chang 27. Jeremiah bung 32, chang 27 na. Kei hi Pakai, mitin Pathen kahi, kei din ima ahahsa um, ahahsa poi. Kei hi Pakai, mitin Pathen kahi, kei din ima ahahsa poi. I het nau chu na le. Kei hi Pakai, mitin Pathen kahi, eiho Pathen jong ahi e. Kei din ima ahahsa poi. Sopite ho, Genesis a chun, Pathen in ipi sei am, Sarah koma, cha nahin ding ahi, Pakai dia ipi hahsa um em? Kana seisa banga, khovei tu phat lai le, kahung teng, Sarah in chapa khat ahin ding ahi. I sei jing uvin, Vantil Gabriel in, Mary, nungah thengsel koma sei a chu, chulai Pathen lhagao in asei tan. Vantil lhagao vil ni toh, apen ni chu thakhat ahi e. Na, khovei tu phat, tua kisei hi ne thim uva. Khovei tu phat, mihem khat in nao avop teng le lha 9, avop jia, chu phat teng le hung peng ji hi. Sarah in jong apet pet a, okay, ati pai lou, nuijan alai chu. Phat kivei a, lha 3 jou phat a, okay, ati phat na chu nao avop e. Tileng koi ham ahi poi ti ding umlou hi chu. Kei doctor kahi jeh a thil chi dan kahe chu na. Mi hin, khatvei thu khat i sei ahile. Eiho mite, Pathen lhagao vil hi chulai hi. 200% Pathen a kon ahi, aning a kaphot chet a, doh thei jouse kadoh a. Lhagao mi ho kadoh a, Bible College professor ho jong kadoh a, athu ho kathot a. Pung ni pung thum katoupi a, Kohima kache jongle pastor lhagao mi mong mong ho toh, mi ni mi thum toh katou khom a, discuss kabol u, kakinel u, kinel tahtah ahi jong hilou, kidang a sah behseh uva ngaitho jeng u. Pathen a mong mong hi, 200% Pathen a kon ahi kati jeng jong, eimiten, kum 3 a hi pom thei nailou chu. Ahi ti chun Sarah kum 90 chun, Pathen in, lhagao in, vantil in, nao navop ding ti le pet pet a pom ding ham? Pom ponte. Apom poi, lha 3 beh alut nalai. Bible a hi, khatvei vei bou kisun hi chu tuni kho hi, Pathen lhagao vilna hi, 50 vei val ahitan, khonung teng le itu chaten vil phat le ni khatvei nivei bou vil a an gel diu hi chu. Thusim hung chi dan chu. Nahethem uva Bible kisim hi ijakai a kim e natiu hi. Dihlou hi. Vangam kaina dinga kimsel ahi e. Huhhing channa dinga, ahivanga, ima jouse bukim a kisun lou, concise kibol hi chu. Pathen in jong Sinai mol a Moses akimupi chu, khatvei bou kimupi a Moses in, okay, atia, jinga kipan a chi hilou pi chu mem. Kilep, kilep jeng hi chu. Kei dang ngoh kahe. Kei mi tolthat kahe kachi le Pharaoh in eitha lei ding ahi. Na, Bible a kisun lou pi chu, negotiation um hi chu mem. Avel vel a sei phat a, Aaron hung a, apet pet a Bible sim a le akihou chai chai lhon a, Aaron hung jeng a, ven na upa khu ati toh kilou hi chu. Hilou chu, aban ban a, anikho hung kigol a, Aaron chu hung kisa Pathen lungsunga natoh a hung a. Nikhat akihou lip kit lhon a chu, ven Aaron chu kahin solpeh ta khu. Nang dang o aboi tapoi ati peh chu na, simlam tah a sei ding a chu. Hiche chu Pharaoh lamkai ho, nam lamkai ho toh, Hebrew te lamkai ho toh Pharaoh kimupi a che jiu chu. Khatvei chu Pharaoh in ahin le suhgim phat a, Pharaoh lengpi in kot bul a chu kisuto uva. Nam lamkai ho tiu te ho het dan dingin, CSO lamkai ho chu Pharaoh toh kimuto jou a hung a lunghang tah a hung pot uva. Pharaoh in atoh ding ho jouse chu achangpol jong kihol tho diu, cheh asem diu hijeh a chu lei jong akihol tho diu. Masanga chu changpol chu supply kibol a, cheh lei asem u chu eipao set ding a chu na, brick field abol u chu construction a ding a. Eiho khang a sei ding a chu. Tua jong achangpol jong kihol tho ding u, cheh jong asun ding u, hiche chu nikhat a mi khat in 50 nga bol ding ahi ahile, abol doh jat diu kibang thotho diu, atoh gon u, kisuhgim peh. Hiche chu punishment Pharaoh in abol phat a chu, hiche chu lunghang, lungtha thi dia ahung pot uva ahile gate a Moses toh kisuto a, Moses koma, ipi khat nahung bol doh ham? Kapoh giu nahung sun nase che, ti chu. Moses chun na behseh a, Bible isim a hile na. He returned to the Lord. Pathen henga kile, kile ti chu. Hoiya kile ham, Sinai mol a che kit a Pathen toh kakihou tina ahi chu. Na, avel vel a Pathen kihoupi jeh ahi. Tuni khoa hin kasei nom chu Pathen thu hi phatah a analyze bol uva ahile, akidang e. 5th December chu Pathen in Jesu Christa in apen nikho chet ahi chu eiho iseipeh tauve. Pathen min in thangvah uve. Ahi chu ahi, ahi jeng e. 25 chu Jesu Christa pen nikho ahipoi ti hi universal truth ahi chu. Koi jousen kihe a kihesoh kei ahi. Iman mun behseh jeh uva, athah ipom theilou ti thu bou ahi chu. Hiche Pathen lhagaovin chu chungchang thu asei chu, Gabriel kasol ni toh, leiset a kahung nikho kibang hi, 5th December mama chu kum kit ahi ti chu. Sarah koma Lhagao Theng in asei, vantil in asei jong chu. Kum kit tu phat le, nao nanei ding ahi na. Lha thum sung beh, lha thum gel gel a lah hon e ti leng. Bible scholar hon a proof, disproof eibolna ding umlou ahi chu. Medical dia chu. Na, phat lut chu lha thum alou. Eihon vang kum thum ilah uve, kipa ume, khut beng ute. Na beh tahtah u ham, ka eng sei hi chu mem. Na, ilou chal dan u, ingol dan u chu. Pathen lhagao in hung vil u hi, totna hilou chu. Ahi mong mong ahi e, Pathen a kon mong mong ahi e. Ahivang kum thum lhing ding hitan. Ahilou lou te isei nalai uvin. Kakichat pen pen. Chilai suhmit dinga houbung a hung kipat ding kakichat jeh a phatcheh a kasei chu ibol un. Hiche ibol ni niu le ahung soh ding, akiseisa um chu. Hichea kiphongdoh sa chu alhung dingin aume. Eiho le eiho kisugim ihiu ve sopite ho. Mo hin hin thei pouve. Sopite ho. Lunggil tah in gelvin thu khat kahin sei ding. Vannoi thusoh tampi um in, nolin seinau hitiu ve. Eiho la thusoh lah a, akhoh pen, daum pen khat chu ipi ham tile. Jan hi chun, KZC in, tohgonna noiyin, ipi kibol ham jan lhah a chu. Candlelight vigil akibol e na. Hoilai mun a, Wall of Remembrance. Khatvei nia chu athu ahet het uva. Isopinu Nengtinlhing Haokip, Singngat Thadou Veng a nu chu. Tulha January 11 chun ana mollem e. PHC Singngat a ana pui uvin. Alhun chun athisan ahitai. Doctor hon bol thei thei bol vang kana tapoi. Doctor in charge pan kei phone in khatvei ni chun athusim aseiyin, Sir, report ahin thum uvin iti kasut ding ham, nei kithopi in atin. Ama jouse thusim chu ahin sei. Ken draft kabolpeh in. English le medical term hoitah in kasutpeh in. Hap thu lah be umlouvin. Amu bang bang chu hoitah in kasutpeh in. Hiche toh kilhon chun, KZC hon jong apettah ana hetlou jeh u chun, ahet het u chun, jana le thohpina bol u hite tin, news a khatvei ni chun, group jouse in thengthang uvin. Apet pet chun, ken jong spokesperson kom a chun, group a chun kasei jengin, kahung ding ahi, kahung diu ahi. Kahung diu ahi, kati jeng ahi. Jan hi chun kasei tabang bang kache in, tulai tah a totnopna le, nuijatna le, angolai kigel samsau ho loi, Mordecai ho loi, chu kaloite ho. Iche diu ahi, kati ahile. Kei lhun masangin aphat chan alhung gam uve. Pung 5 kipan ding chu. Koima hunglou jeh chun keiho bou kakisuto uvin lhomcha, tamlou cha, pung 6 chan kangah uvin. Khothim nungin program akipan uve. Hiti chun KZC ten kiphalam thu asei uvin. Kahin hil vaigei jeh uva hi, ahiloule program hi kama bol behseh uva kho jing man hi a. Aphat cha kipan theilou ahi atiuvin. Pung 6 hi chun program kapan uvin, ol ol in. Mi ahung kibe in. Achailang chun kadim hiu hou nauvin. Mi 200 kalhin diu ham katahsan poi. Chuna chun, Pastor koi nahung uvam, Pastor nahung vai le stage langa hung tou vo, atin akouvin koima hung doh poi. Taochaina mang dingin kei eingansei uve. Lungna chimtah in taona kahin mang. Pathen min kathangvah e. Ale sopite ho, ipi igel u hitam, KZC nakou jeh a iche diu ham, amaho nakou jeh a iche lou diu ham, kahepoi. Hinlah, sopite ho, ipi dinmun a idin mong mong ham ti hi kihet lou ham kati hi. Isopinu thi chu mo thi jeng ahipoi. Ningkum a jong ahilou ahile, akisugenthei lai jong thithei Pathen ana hinghoi a. Ibola tulai khel khel a chu bei ham? Kigel noh da ding message um ahi sopite ho. Lungset tah in ga ding ute. Iboncha keu. Namit sing uvo. Thusim kahin sei ding ahi. Kakipana chu jan hi chun, chilai muna hung tao jing ho, nupi ho jong, phasahpi kamu in chibai neiboh soso uvin. Mordecai, Kuki Zo Mordecai, samsao ho jong stage a kadim uvin. Anu apa lim kakilahpi uvin, katilkhou uvin. Kalunglhai. Jan hi a hung ho mong mong chu nasatah a nam natna hethem a pogihna neitah a hung ahiuve ti hi kamu in. Chinal a hin chilai a tao jing ho jong tampi jao jeh uvin kalunglhai lheh jenge. Tuni kho in hiche i sopinu Nengtinlhing Haokip, Singngat, Thadou Veng, tua kum 20 lhing bep chu May 2023, date 14 ni chun anu in ahung dohna dingin sum athot in. Ajeh chu gal May 3 a hung kipat chun, May 4 chun ama mun aloite ho koma, anatoh khompi ho toh natong in, aloite ho kom parlour a natong ahi jeh chun, pangal ho khat toh akivop in, a in uva ana um in, Kshetrigao langa. Hijeh chun potdohna chu ana lap tapon. Chassad a chun kisel thei thei in akisel in, hung doh ding chu chance ana vet jing ahin. Anun sum athot in, anei kham kham, anu ho jong chu date 4 a chu genthei tah a First MR langa ana jam uva. Anu chun athusim aseina chun First MR a jong an neh ding jong kanei pouvin, genthei a nasatah kana tho uvin. Mi chu ja chu ama vang chilai mun chu ahung lungman tapon, tichun akisel den in kahin dalha uve tin. Hinge tuni kho in kanam miten gel uvin. First MR a um mi 20,000 lhing deh ho loi chun, tuni kho a ipi lungput nanei u ham kahin doh nom uve. Kei vang kajao poi. Jongle nagenthei nau aum jing lai uvin. Nitin in lhum kei kei in hapta khat chung chu phone thei jouse ka phone in. Bol thei thei kana bol e ken jong. Nahahsat nau ka feel e. An ne dingin nading jiuvin, junthai ethah na ding jong aum poi. Bu nanga ajiu nahile, nakom, nalhun ding phat teng le, ni ana bei jin. Genthei tah in ana um uvin. Kang cha cha in, ganhing del in nahin del uvin. Bulletproof gari ana tou ham ham uva, airport lhung jou jou chu, avangpha ahing doh chun ana hi ham ham u ahi. Naosen ana sungkho genthei tah a um a damlou jou a, damjou lou a thi jong aum e, kahe. Sopite ho, i sopinu hi dalhah in ana um tan, ana kisel sel jeng in. 14 ni chun ATM a sum anun athot chu kilah doh ding ache in ahile, gari ni ahung in, ahin man tauvin. Meitei thim, pao thim tah hi akilep vangin athil ho, a document a check u le, akilep jou louna ding bag khat amudoh uvin, chun a-o den tai. Tichun Meira Paibis numei ho chun vo tin avo uvin, jep atin ajep uvin. Mona neilou nu, kho helou nu, hin nom nu chu chonse tah bangin ajep uvin. Chujou chun Arambai Tenggol ho kama gathat doh tauvin atiuvin. Apedoh uvin. Gari nin apui uvin. Langol langa apui uvin ahile, Thalging le police ho toh kinai behseh atiuvin, Bishnupur langa apui uvin. Date 14 ni chun jan khovah in ahen uvin. Alu suhpeh un kho helouvin aumin. Jingkah lang go hung phin chip chip tan. Tichun ahung khang louvin. Tichun, kavadoh nom e tin ahung kilep in, thi le thi tin, mol a kon kichom lhai, Ngarian ching a kon. Hitichun ahung sohchai in sopite ho, chomlam tah in sei taute. Genthei tah in, Pathen in ahing nalai dinga adei jeh a chu, ana sohchot sah hin, sohchotna ding mong mong umlou ahitai. Meithal toh jong suhto sau ahitai. Hitichun Kangpokpi chu kidang tah in ahung lhung in, Kangpokpi a kon in, Guwahati a kijen dingin ana che uvin. Tichun vel ni kijen in ache uvin. Anao neina lang, naobu lang ho aset jeh chun, athikang theilou ho, ahiloule natna chom chom toh, tuni chan hinkho amangin. Damtheng thei poi, akingaise lheh jengin. Ahin nom tapon, aphat phat in. Anu henga seijin, anun minute 15 dalhah jongle nu kou pai pai jengin, jan teng le mangse nei in. Hitichun hinkho genthei tah hin mangin, athoh jou tapoi. Anun jan hin chun aseiyin, Doctor pu, nangma thusei jouse jong angai jing ahi, nathusei nukhah penpen jong ahin angai e, atin. Kalung a, nangho taona mun khu alhamonpi ji ahi, atin. Chulai mun jong counseling kahin pui uvin, taona mun a jong tamveipi kahung uvin. Hiche chu kakilhamon nau ahi, ati e. Hitichun, kingaisetna chun apumin, atom tan. Satan in agomkom alai. Hitichun nasatah in kingaisetna chu alungchang natna hin neilo tan. Alungchang natna po jou louvin apohkeh tan. 11 January 11 ni chun aleiset hinkho, ahoi dilai, anungah dilai, anopsah dilai tah chu anop ada in achan tai. Sopite ho, tulai tah in popular government bol ding kiti hi isei jing uvin. Kei political scientist kahi poi, ima thu kahe poi, sim thei thei kasim nan, doh thei thei kadong. Lekha kisun ho, article ho kasim in ahile, hiche vang hi eiho dinga thilpha vang hilou dinga miching hon asei thil ahi. Hijongle ideh jou lou u toh kilou tai, tin jong thulhut aume. Hiche va jao dinga kisalel jong imu ve, ti jong hi im le imlou kibang ahitan. Hiche dinmun a Pathen in tuni kho a hi avel a inaonu ichanu hinkho thusim a kona khahlon dinga eipeh u hi lesson hi i miss diu ham? Hitabanga genthei thoh ho lunghempina dinga program kisem a chu ibola mi 100 tou 200 tou kium hamham ham? Iboi behseh u hitam? Hitia genthei thoh kisugenthei ho hi avangse hiuve tia inop thap jing ding tam? Alhagao adam poi. Ichalou ave jing e, sopite ho. September 13 nin go ju e, amitlhiu along e. Kanam mite ho, kasei ahi e, jan hi jong chun kataona, tao toh message peh kakop e. Pathen kouna hi, hiche a mo um ahipoi. Hiche eisugim theng, eisugim bol u, Meitei ho toh kikhen theng dinga Pathen in eidei uva natoh ahin. Hiche ihetthem louva, Pathen kisempha dinga, eitundoh nom uva kisempha dinga kouna o ahin. Tuni kho a vangse neng tin lhing ahin, nang le kei jong vangse thei hiuvin. Hiche dinmun a um le koima sohcha ding um deh lou ahi. Tha chimit dinga igon u ni sunga, tha chimit dinga igon u ahin. Tuni kho in, iti tile, tha chimit dinga gon u ham tile, Pathen teu toh kitho a, mun tina eitin uva phai sunga cheng sese, khatcha hing hoilou ding igot ahipouve. Hijongle Pathen teu chu Pathen in ahin kanchom in chulai muna natong theilouna ahin koi tai. Hiche jeh a chu atohgon jouse u ana boi a, chalha theilou a, mi chu ja chu asanga sim thi ding lai chu, homthona lou beh a, 100 sanga lhom jo, chini a la, mei sunga chu ithi u ahi. 100 lhing deh hiu. Sopite ho, tuni kho in, hiche Pathen chun, eiho mi phate hipouve, ikihesoh, kikhentel sa hiuve, lungset thei hipouvin, hijeh a hijong hi, thet ichan u ahin. Hijongle, hiche gal hi, gotna hile tuni kho a ikichai diu ahin. Pathen kouna hijeh a tuni chan gei a chance eikipe pen alai ahi. Chulai a Pathen hat pen amahon ahou u chu hung kikanchom in, anop adai in, atohgon jouse seichai in, ahechen hon, akholchen hon kasei jing uvin, keima tah in jong kasei in, jihtho in jong ibol uvin. Akholchen lou ho, engset suma chat lou ho joh tuni kho in athupi sah in igel tauvin. Sopite ho, pastor tampi jong, houlhacha tampi jong kahenga, Pathen a kon mong mong hiti photchen in ahung sei uvin, chua vang ahung ngam pouve. Tuni kho in, houbung in jong chulai mun idou jing tauvin ahile, sopite ho, Pathen kouna hijeh chun, gal kiti hi Pathen kouna lah a asang pen ahi e. Hijeh hin tun jong gal um thei dingin aum tan. Gal in eivet, eivet jeng uve. Ichan ilou chal nalai diu ham? Pathen ijat vei kikousah diu ham? Ichanu thina hi Ga gel uvin, sopite ho. Mihem bol a kibol lou ahi. Sei kit inge, May 4 pung 3 don chun i ngailut tah u sopi numei kum 21 le kum 40 val nu chu akeu tol in lam ajot sah uvin, vannoi a um khalou, kengbolna lah a jong molphona hitabanga kibol hi keiman vang lekha ijat kasim vang kahin hekha naipoi. Eiho nam chunga aumin, achapang jonnu chu anaopa jong athat uvin, apa jong athat uvin, athilhong koma ama asuse uve. May 5 nilhah chun Oliver Florence pung 5 pat pung 8 tokah kichepna ana nei uve. Adalhah u chun thisan le naisan toh along kang uve. May, June tarik 4 ni chun Tonsing Hangsing aluchang akikap kha in, anu Lydia le aloinu Mina toh ahing changin ambulance sunga ahal lih uve. Ganhing jeng jong, ahcha jeng jong koima ahing changa kigoulih kahe khapoi. Vohcha ikihon un, sa ikihon uvin, ahing changin ihal lih khapouve. Ven sopite ho, hitabang chu ihi e, mihon eivet nem nau le mihem a jong eimu lou ahi e. June 4 ni ahin, chuchu July 2 in David hi chapang phatah, gollhang phatah, ahoi laitah chu aman uvin, akhut veilang atanpeh uvin, ajet langa in, nakhut veilang chu manin la in ati uvin, alahsah in video ala uve. Chun ajet lang atan kit uvin, akhut akeng ahing lai in atanpeh uvin, achaina in alol atan uvin, atahsa jouse chu ahal lha uvin, alol chu khatpan akhut in akhai in, chem toh thophunga akhai. Hiche a kichai louvin, November 7, akum kit, kum khat val nung jengin jong achaloh val nau kisih tau le kilom ahin, akisih deh pouvin. November 7, 2024 ni chun isopinu Zosangkim Hmar, kum 31 nu chu amal meichang in akhai in, ajam thei tapon, akho akibulu in. Chuchun ajipan, naote gathah doh in katin, nang nahung pui nge tile, ahung kile chun ana um tapon. Ajingin suhset bolgim ato nungin, atahsa aum laise akihal lha in, alhohboh jeng jong plastic khat a kikoi in, melsetah in athilong ahung kidom e. Chukeu hilouvin, Meitei ten Tapta Jayanta Kumar kiti lasa thempen anei pan jong Kukiland song atin, eiho bu dada ding la asem in, series 20 lang asem doh tan, alen aneo in asao ve. Eiho mu dan ani mong mong ahitan, masangin eimite hi minai macha in ati pouvin, hao macha, thinglhang mi jouse khangtou lou jat tin mu nem tah in eina kouvin, keima tah in jong thohhah kasai. Tun vang hao macha jong eiti nom tapouve, minai macha iti uve. Minai macha kiti chu sohchate tina ahi. Hingjing hatchungnung Pathen kihou a, milim hou tin sohchate tiu chu thil hithei ham? Achutile hiche ho toh iti dan a kivaihomna khat a um teitei dinga ikigel lhah thei u ham? Ahile hatchungnung Pathen hou hi leibol a eiho chu idin jou lou ham, koi kichat u ham? A Pathen teu kikan chom a hiche va chapang kap a kap ta a, tu jenga jong natong thei lou a hen den a um ta a. Ahoute chu eiho ibol a ikichat uva hitia chom a iphai hol hol diu ham? Sopite ho, tuni kho in a Pathen teu nei veu le ngol isah diu dan u hinam? Hitabang mihem ho hi ipi mihem hiu vam eiti diu hi. Sopite ho, kei seithem vang, kei seimo vang, chulai a paokhel vang, bolkhel vang a, ahi chu mang ding hi, hipoi. Adihna chu suhmang thei hilou ahi. Pathen tohgon anei e, inampi u atun nom e. Hiche gal hi kisemphatna dinga kouna ahi e. Mimal a ikisemphat u angai e. WhatsApp a inom nom isei uvin, hangsam tahtah in thu isei uvin. Jan hi chun WhatsApp a pao a thu loupi tahtah sei u khatcha kamu hih e. Nanumei u, min kichepna nei a, atahsa maha jong damthei dammo a, jenthei jenmo a kijeng ana, Alungthim vang damjou talou chu. Tuni kho a, ven. Hitia kisugim ho, ahinkho lhungkei a koima nomsa umlou hi. Hicho chu, itia kihetmosah thei diu ham? WhatsApp a nomnom a sei ho chu jan hia chu ibola nahung lou ham? Nei tot tot u, nampi pohnatna, vetsahna a. Sam kihoisa uva kisugenthei a taona manga Pathen bel ho bou kava kisuto uve. Pasal hon la. Kou kou hi ngai u ham, ipi special program idei u ham? Hitabang hoa chu nam ngaina nai vetsah diu chu la em? Lamkai ho idungthop diu chu la em? Abol khel ni um intin, abol phat ni um intin. Sopite ho, ihithei mong mong pouve, kigel phat diu ahi. Sopi Ningtinlhing, thina hi, tuhin sopite ho, minute khat ti thip chet diu ija dingu. Nampi kikhelna hihen lang. Phaisung chilou kho a, hitabanga isugenthei ho toh, kihou lou theilou a gel nalai ho dingin kigeldohna hihen. Hatchungnung Pathen in neidinpi uve. Imelmateu Pathen in akhut anung langa akanpeh uvin chilai muna. Chat theilou in alhai in, tun jong achat theilou in alhai uvin. Athaneinau atenggol jong amatpeh nalai in. Ijat bol u jongle sopite ho tuni kho ahi. Popular government kiti hi. Tuchung bou a abol got u ahipoi. Ningkum February a PR kilha kona chu popular government ding hi aboipi jing u ahin, lhagup a kichai chun, agong uvin, Delhi a che uvin MLA jouse chu. Akihou thei pouve. Asemdoh thei pouve. Chujou chun akah lah in jong vel khat abol kit uvin, alolhin deh pouve. Chulai Pathen lhagao in ipi sei am, Pathen in sol lhagao chun. Na Pathen un chulai natao jeh uva, chulanga nagalmite lah uva kitommona sosah ahi ati hi. Nangho lang vang kingailutna apun besah e ati hi. Houbung hon, hiche lai Pathen dohna, press release in bol uva hin dem uva hin ki-eng bol u chun sopite ho. Eihon mu theilou gal, hiche gal hi spiritual warfare, strategic level spiritual warfare hi kana ti jing chu la em, Pathen hettheina eipeh chu mem? Pathen te kidouna hi, eiho gal bou ahipoi, mu theilou a natong um hi kati jing hi chu mem? Ihatna sunsun u, chulai a, a Pathen pao nasei in chulai nataonau hi, namanchah lou uva len pen hi, ngah hih uvin, nasuhthip nini u le, namelmateu in chance alah ding ahi tisa hi chu. Lekhabu a kisun e, chuvah simdoh uvin, kasei thu ahipoi. Akitoh theilou te bola tunia kilungtoh a popular government in semdoh diu hitam? Ipi bol u ham? Houbung in ipi nabol uva mi suhkhel u um ham kigel u hitiuve. Chulai taona mun hi nanot thap niu le, gal nanei diu ahi ti hi. Gal inei diu ta hi mem, ikhah lo diu hinam? Gal a chu kichai nailou ding, kel in nahin phot kit nalai diu ahi ti chu mem? Akisei sa ngen hi sopite ho. Akisei nomlou thu tampi um. Akisei jouse demna langa nalah uva le iti kaseidoh ding ham ken jong. Sopite ho, Pathen ichan gei kingasah uva, ikikou sahsah diu tunin ahithei tapoi. Isopinu tabanga genthei thoh tampi aume. News a kilang lou, aguh a thoh jong tampi aume. Thusim kiseidoh lou. Numei chunga khansetnau seiseng ahipoi. Sopite ho, minute khat thip chet u hitiu. Ha, tao te. Tou te, so te. Solomon in Pathen henga, Pathen in ipi nadei am, nadei dei thumin kapeh ding ahi ati chun, chihna thumin, na mite Israel te chunga vaihom kathep theina dingin chihna neipen tile Pathen alunglhai behseh jengin. Thildang ni jong apen, haosatna apen, minthanna jong apen. Tuni khoin Pathen in eiho dingin tohgon lentah anei. Kalung nato uva ahile, nagalmiteu nasoh uva kapansah ding ahi. Nagel sang uva lenjo gamtum jong kapeh ding nahiuve. Hicheo kabolpeh ding jeh in kipah hih uvin. Hiche sanga loupi joh chu van gama nangho ding mun kakoipeh u ahi. Sopite ho, nuijat umtah abangin, Sarah jong chu nao nanei ding ahi ti chu nanuijat in na. Tuni khoin Pathen in aphondoh thu ho hi totnopna inei uve. Hitichun mi khat in totnopna hin nei in ahile ken jong tot thei mong ahi nai, nahetthem lou jeh uva. Itotna ho jong ahivanga agum ding ahi. Jongle Pathen bol ding ati chu abol thotho ding. Hijeh chun hitobang isugim ho Meitei te toh chengkhom thei mong mong ihilou nau hi avelin, athua seitho hilouvin kahin vetsah ding ahi. Sopite ho, tua MP, Outer Manipur MP pa hin, Arthur Kangam in ana seiyin Assembly a, 2019-18 lai chu, MLA hi lai chun, Manipur budget hi ahoi lheh jengin, hinla hill areas iti khantou ding ham. Manipur budget is beautiful, but how will the hill areas grow? Thinglhang hi iti khantou ding ham? Ajeh chu, achom lamin seiyin katin, crore hi jaja Manipur khantouna dinga sum hung ho hi, 100 lah a 90 ho chu phaisung valley lah a kimangchai ji a, 10 bou ikipe ji hiuve. Hiti chun ana heu te, a figure ho seidang katin. 2011 census chun Manipur a thinglhang mi hi 100 lah a 40 hiuvin. MLA hi 60 inei uvin, 19 plus 1 unreserved chu thinglhang mi tia ahi. Chuna hin, phaisunga hi MLA khat in mi a constituency hi neocha khat ahin, a cover valley sunga MLA khat hi nikhat akeng lama che jongle a constituency hi akol jou chu. Eiho langa MLA khat in, Singngat MLA khat in constituency avil ding ahile alhom pen a gari alhei jongle ni ni lut ahi. Henglep pa deh chet chu hapta khat lang lut maithei. Hiche chu kilometer 1000 sunga hi MLA khat thinglhang hon kinei uva. Meitei ten kilometer 2, 3 kah a jong MLA khat anei jou ahiuve. Chuchun, thinglhang miten Hill Areas Committee ti khat government in eisempeh uvin, Article 371C dungjuiyin, 1972 in. Thinglhang mi phatchomna ding jouse chu amahon avetkol diu. Amaho seisei che ding kiti hijongle, phaisunga MLA 40 hon control abol jeh u chun, eiho phatna ding thil kisei jouse chu amahon okay tilou laiseuva chelhah theilou jeh chun, ima a dingin phatchomna aumpoi. Hitichun, ADC nana in 2001 in election ihin nei uvin, eihon jong ihin nei uvin, Autonomous District Council ihin nei uvin. Nivei thumvei election ahungin, hitichun Biren government in election avel bol kit tapon, gal um chana chu kum 3 lhing ding election bol lou a ana koi ahi. Achuti ahile, chomlam tah kahin sei ahi, sopite ho, ningkah sei leng nahetthem lou diu, ngaihah nasah diu ahin. Khonunga hin ngaite ding toh goma kasei ahi. 2023-4 lai chun MBBS kasim til lai chun, phaisung hi anet anet ahi. News a chu, Imphal is the dirtiest capital in North East, kiti. North East a dinga phai khu khangtou lou pen le nen pen hi chu. Hijongle tuhin North East a dinga capital a atheng pen le akhangtou pen loi ahung hitai. Ipi jeh in, akhantouna ding amahon jat chom chom bol uvin, Arthur MP pan asei tan, sum le pai jouse amaho khantouna dinga bol uvin, Sangai Festival jong ahin boldoh uvin, sum lahlut theina dingin Pu Bobby in ana boldoh in. Pu Bobby khanglai chun, aman Naga ho, Southern Nagaland aboipi lai u toh kitoh ahi jom toh kilhonin, ami asate ngailut jeh chun, eiho lang joh ngailu beh dan in aumin, eiho lang joh eikhohsah uvin. Chujouvin, Minister thah Biren ahung phat chun, eiho joh einot thap kit un, khat lang ho joh mai joh ve kit in. Thinglhang mi ho chu kichepnan einei uve. Ikhen thang thang uve. Eiho keu hilou a, thinglhang mi mong mong a dinga hi Manipur a Meitei te toh ichen khom u le khantouna ding umlou tina hi jeng e. Chuchu hitan, college kiti hi, higher secondary ti phat le class 11, 12 kisim theina chan chan khu government college a higher secondary kiti hi. Chukit teng le government college ti phat le BA, MA kisimna thei. Manipur a hin college 26 government a aumin. Chula hin 35 aumin. Chula hin 26 chu valley a, phai sunga le akimvel a aumin. Thinglhang district 10 aumin, 10 lah a chun college ko bou inei uve, district a khat khat. Pherzawl in college anei poi. Higher secondary ti hi 59 aumin. Ijou chu college kati hin. Tua hi higher secondary government in a run higher secondary 59 lah a chun 36 hi valley district a, phaisung district ho aumin, 23 bou hi thinglhang ho aume. MU kiti hi Manipur University kiti hi. Masanga chu Manipur government in avetkol a, service en lang ipi kila hijongle, seat 100 umna lah a chu 33 chu thinglhang mi ho kichang ji hitan. Nasatah in ahung kipei uvin. Kum 2005 chun Central Institute, Central University in ahin kheldoh uvin ahile, thinglhang miten 33, 100 lah a 33 seat imu pau chu service ahung kihol phat teng le India pumpi a hi thinglhang mi hi 7.5% kihi chu. 100 lah a 7.5 bou thinglhang mi in seat kimu ji. Hiche chu Manipur a apply hin bol uva ahile, eiho a dinga chu 33 seat mu ho chun sagi bou ihin mu ding hitai. Adang sese chu amaho kichan tauve. Chutabang bang chun RIMS jong chu chomkhat jouvin 2007 ken MBBS kachai kon chun centralize ahung hitan. Seat nurse ahung kila in. Kei um kachai chai chun chomkhat jouvin nurse ahung kila chun, masang chun nurse akila jongle mi 100 akila ahile thinglhang mi chu 33 kichang a, Naga le Kuki ho kihom ji hi. Hijongle April 1, 2019 chu phat le ken kan dalhah jou jou chun nurse hi recruitment ahin bol uvin ahile, mi 120 alah lah uva chun thinglhang mi, mi get bou ahin la tauve. Adang sese chu Meitei ho le All India Central Institute ahi jeh chun gamdang mi ho jong apply bol ding aphal uvin. Kerala a kon nurse hon jong service hung kilah thei uvin. Mi nga mi gup vel in hung kilah uvin hijongle, service alah phat uvin, genthei tah in asuh genthei uvin ahile, aum thei tapouvin, adalha kit uvin. A seat u a vacate kit uve. Tichun, JNIMS a na kahin tong kit in ahile, 2019 in annual report khu study kahin bol kit in ahile, magazine khat aumin. Chulai hin assistant professor, keiho loi, kei rank ding chi chu ahin, assistant professor kiti hi professor noiya, a step nina. Mi ijat um ham ti hi kahin khol a ahile, JNIMS a hin assistant professor hi 85 aume. 2019 chun. 85 lah a chu, thinglhang mi 15 bou aumin. Thinglhang mi 15 lah a chu, Kuki Zo community a kon mi ni bou kium ahi. Hiche lah a chu, khatnu chu eye specialist in tua kapao manpa hi, mang ahin, ajipa Meitei hi kit chu. Eiho dinga chance umlou hi kit pai ahi. Chuchun RIMS ho magazine kakhol kit in kahin ve kit tan ahile, RIMS ho annual report 2021 a chun, RIMS a jong chun assistant professor hi 71 aumin. Akhoh dehset in JNIMS a chu tamjep nalai, thinglhang mi hi get bou aumin. Naga get ahin, Kuki Zo eiho mi get ihiuve. Adang se chu Meitei hi kit ahi. Hiti chun, ihet diu khat chu, MBBS ichai phat teng le, PG kitin chin, exam kitou kit a, MBBS muna dinga jong tuition kila le, kha kha sima kisima, athem penpen ho loi. Avangpha pha ho loi kei tabang, avangpha thim hih jongle vangpha thim thim ho loi. Hung kiladoh jia. MBBS kum 5 le kei hung kisim jia. Chea chu kichai lou. Chea chu doctor kihung hi a, abana specialist a dinga kihung tet kit chu. Specialist kitetna hi All India hung kitou kit a. Chea chu thim thim hung kilheng doh jia. RIMS le Jena hi specialist muna dinga hi thinglhang mi mong mong hin RIMS a jong hi seat tamlou kinei hin. Hiche jong kilo achai phat le state dang dang in jong seat anei uva tampi pi ong ji hin seat specialist subject hoi tah tah eihon ilah jou phat teng ule aval sese khu Meitei ho kihom ji ji u hi. Chomlam tah in sing kati. Tu deh deh in eihon jong iga lut thei tapouvin, eiho chan ding sese Naga ho kichan uvin, kum 2 kum 3 hi specialist thah phai a jil doh ding um tapouvin. Khonung teng le specialist hi lhasam be diu, Naga hon vang tampi kinei ding u. Specialist doctor chu Meitei ho chu seiseng hitalou tina hi. Manipur kiti a mo khantouna ding bou ahi katina hi sopite ho. Tuni kasei hi na. Athu a isei tho le hethem lou din. Medical line bou kahin sei in agriculture hon hung sei jongle sei diu tampi um di chu. Hijeh a hi kanam mite in igel diu hi, sopite ho. Pathen in kivaihomna tum eipeh lou le eiho a dinga vang upai umlou ahi ti chu igel doh diu hi. College, medical college li nei uvin. Eihon inei sunsun u, nana in chi jong hi, Hill Medical College ahi jeh a, thinglhang a um teitei di jeh a, Churachandpur Medical College ichan u ibo chu. Hiche jong hi Chandel a koi nom u, eivang a eihon qualify ihi jeh uva ichan u, Churachandpur Medical College. Hiche jeng jong hi, Thoubal a koi got teitei chu, Chief Minister lui pa chun. Ahivang a, Hill a ding ahi jeh a ichan hamham u. Eia di mong mong a thilpha deilou tina hi. Hiche chun, MBBS entrance kabol lai jong chun kasei ji tan, kasei ahile, akisei phai tia la loi um in, ahi hi be jeng in thutah kasei ji hin. Chulai chun MBBS simna dinga hi, All Manipur a thinglhang mi a dinga 15 bou um in, seat 15. Meitei hon seat 30 tabang anei u. Chuchu mi asanga sim kikitet ji hin. 2003 MBBS exam kahin bol jou chun, hapta khat sung hi mark check na um chu, hapta khat jou le result kiphong ji hi. Hapta khat sunga chu, chulai a minister eiho Lamka mi mama, Doctor Chaltonlien Amo hin, health minister ahin. Ama chu ana lhem lhau vin. Dan khat asem uvin. Masanga chu, thinglhang miten, hija 40% cut off ti umlou ahin. Chi, exam kibol jou chun, 40% sanga tam jo jo mulou lou chu pass talou ding ahin tiuvin. Exam kibol jou chun. Ajeh chu, MBBS hi chu, avet lel jeh uva. Result ahung kiphong tan ahile. Negative marking chu -2 ahi e. Mark khat, question khat ibol dia ahile mark li kimu, ibol khel le mark ni kikah pi, imusa kona, achule mark gup kimang hi chu. Chuna dinga chun cut off mark chu um theilou thil ahi e, phal hilou chu. Chuchu ahin bol uvin, 40% cut off mark um teitei di tiuva ahile. Thinglhang mi lah mi khat bouseh in, chuchu cut off mark cross ahin bol. Adang sese chu qualify talou. Seat 14 chu amahon akilah got u ta chu. Hiti chun, asum, chulai Tribal Student Union, nasatah in akiphin uvin. Akichudoh hamham e. Chuchu navetsah ahile, engsetna vang chu limit umlou ahi jeng. Tun government institution sei u tiu ve. Government Manipur a hin center a kon government in ikhantouna ding uva college thupi tahtah eipeh ho hi. Khatna a Central Agriculture University kiti in agriculture, BSc agriculture simna thei di. Iroisemba, Imphal a um in. Anina CIPET kiti a um in, Central Institute of Plastic Engineering and Technology. Chujong chu phai sunga um in, Manipur University phai sunga um in, RIMS phai sunga um in, JN phai sunga um in, NIT, National Information Technology jong Game Village koma, Langol koma um in, MIT kiti jong Game Village koma, tichun. Chuteng le IBD, IBSD, Institute of Bioresource and Sustainable Development, Takyelpat a um in, Manipur Technical University, Imphal a um in, National Sport Academy, Khuman Lampak a um in, National Sports University kiti hi, thinglhang a koi ding agot u le anom pouvin, na boi hoi nalai ta, eimite chenna toh, Meitei te kichenna gamgi lai ta koi uvin, tuchan gei na susam lou in aum nalai. Sports Authority of India, SAI jong Imphal a um in iheuvin, Khuman Lampak koma. CMC Churachandpur Medical College tua kasei pen chu, akham jou lou. Chi uvai chan hamham u bou chu, thinglhang miten kinei hi. Naga te a ding jong imacha um deh poi. Institute khat um ahile, akom lah a dukan ho hi business lhing jeng hi chu. MBBS kajil lai chu Phaikom RIMS maiya dukan ho khu, pan dukan bolpa jong tua hi bookstore akihon doh ta chu. Na, restaurant neocha khat pa jong chun, hoitah smart thet thet tua chia hile, khantou dan dan a khu. Hospital khat um ahile, aning akim vel a chu business hing jeng a, cheng thei jeng ahi chu. Hijeh a hi, eiho dinga hi, khantouna di mong mong umlou. Eikigel peh lou, peh jong eipeh lou ahi e. Sopite ho, chikal val a anop nop eisei den uvin. Kakoma hin, doctor kahi jeh chun damlou hung kipui jin chapang. Agu nai ho adehset a, i osteomyelitis kiti ve ta, bone infection kiti hi. Tahsa hah lou jeh a hung peng ji hi chu. Neh le chah kisuh lou jeh hi pu. Chuchu ipi ti ham le anu le apan, hichepa hi kisuhkhah popo le dammo lei le aveise lei lei ati jiuva. Mi veise tah ahi tia hi complain achate ahung hehset jiu chu. Adih tah chu achateu neh le chah hoitah peh jou lou jeh uva, achateu chu veise a doctor kom puipui ngai hi chu me. Tuni khon thinglhang mite hi khantouna di mong mong eikipeh lou jeh uva, imitmo uva, gamtin ibol uva ahile, amahon nop nop seina inei uva, narco terrorist iti uva, illegal immigrants iti uva, poppy cultivator iti uva, achaina sohchate ivaisat behseh uva, sohte nahi ti kit u ahi. Achuti ahile, sopite ho, Doctor B R Ambedkar in ana seiyin, eiho constitution sunpan, "The stability of a nation is determined by the mentality of the majority community in that nation." Gamsung khat chu adet a, ahoi a khantou ding chu, chulai muna jatlen ho lungput in apoh e, ati hi chu. Manipur a jatlen pen Meitei te ahiuve. Amahon, ama ding bou gel a hitia hi, jat dangte vetnem uva, engbol bol jeh uva tuni khoa hi Manipur hi boina in adalhah lou ahi. Gal masang jenga jong ichenkhom vang ham vang uvin, economic blockade, eihon ibol lou le Naga hon abol in, Naga hon abol lou phat le eihon ibol uvin. Amaten eibol lou phat le kithoi in ibol kit uvin, eihon ibol lou phat le Meitei ten jong bol kit. Asuhsah umlou state chu ana hi. Ipi jeh in? Hiche tuni khoa ei engbol teu lungput phat lou jeh ahi. Hiche hi kum hijat hin thoh hita chu. Na. Hiche hi tua kasei ho hi kum hijat hin thoh uva, itampi chan u ahiuve. Contract work ho jong veleu chun, Meitei ho hung chang jiuvin, eiho gam jenga na hung toh uva jong le natong ding ho jong Meitei ho tah chan kipui jiu le sum jouse amaho chang kit u chu. Achutia le eiho dinga chu kihinsona ding hahah jeng ahi. Hijeh chun kaseiyin, lunggel thei ho koma jong kasei jin. Tuni khoa hi separate administration eikipeh ngei ngei uva ahile tuni khoa hi thil phalou ibol ho jong ajing nia ingah ding u, ima jouse igenthei nau, ikitomo nau jong bei jeng ding ahi. Ivaichat behseh jeh uva, hitia hi khamthei a jong ibol boi u ahi, ti chu ngampel a kasei thil ahi. Chujeh a hin, hoilai a chu iti separate administration imu diu ham ti question hing tai. Imu diu ham, imu lou diu ham? Meitei ho toh chengkhom thei ihiu vam, ihi hiu vam? Hin sei uvo, Meitei ho toh chengkhom thei ihiu vam, hilou ham? Ichenkhom nom kit uvam? Latest a in jong chiva hin aumin, chi WKZIC ho toh kasut uva, JP Nadda, Ministry of Health and Family Welfare, Union Minister pa koma kana sut u hin, 20 October a hi. Churachandpur Medical College kati tan, igamsung, ihong sung uva, eikikoipeh hamham a chun. Ijou a kasei assistant professor. Kei level a ding tohmun ahin, medical college a professor hina dinga. Chulai hin, October, ningkum 2000, kum masa chun interview katouvin. Department nga a, sagi a assistant professor dingin interview hung kikouvin ahile, department jouse a tou thei ding ei mi kaum soh kei uvin, katou soh kei uvin. Chua hin assistant professor hi department jousea khat kila loi, ni kila loi, agoma hi 14 kila ahin. 12 kila ahin. Chuna hin interview hi phai a um in, keiho online in katouvin, phai kache theilou jeh chun. Result ahung out phat in, eimi khat bouseh 12 lah a ahin lheng uve. Hiche chu dermatology ahin. Ipi jeh a ama lhen ham iti ahile, ama bouseh, hiche subject a chu candidate hi a, akitetpi bei. Na, igamsunga medical college um jenga jong chu, atong dinga jong eikila talou chu. Phachom lou ding hijongle, tichun record dingin kana peuvin. Bolthei umpon, KSO jong, koi ho jong, ZSF jong kalung u na in. Bolthei umpon. Hitia hi suhgenthei, suhgim chu hi phot u ahi. Achuti ahile, hoilang ivet diu tam sopite ho. Imo hin hin thei u ham, tuni kho itou maimai u le, imaban u ipi hiding ham. Koi ni het uvam. Imo nuinui thei diu ham. Ipi bol diu tam, sopite ho. Tuni khon ken ipi bol diu tam tia kalungdon a kaka thei ahile, milham ho ipi ti diu ham, imaban diu namu thei uva. Government of India in eiho dinga thilpha agel mongmong hinam. Agel lou ahi tauve, lamkai hon jong asei uve, alungneo tauve. Amahon minset lou ding record government sem hamham ding, eiho chu asoh in soh phot ta di hen, kiminset da hen, ti chu agel thupi pen ahi. Achuti ahile, eihon iti pan lah diu ham. Hiche imu lou le, maban khantouna ding um tapon. Chua hin, thingphung khat kiphut hen lang hile. Khangtou intin, hiche inchung vum aphah teng le khangtou thei talou ding chu. Hitia hung kailha ding, ahilou le thi ding, ahilou le chua chu tang den ding. Manipur a thinglhang mi ho kibol dan chu hiche chu hi. Hi tu dinmun a ikhan kalval a khanna ding mun um talou hi. Meitei te vang chu chulai a thingphung, gophung kiphut tabang khu hi. Chung vum chan a kal thei diu, khangtou jing ding. Amaho toh ichen khom uva le tua itan den diu. Maban um lou hi. Achuti ahile, koi ham eikithopi thei ding. Government of India in la ihechen tauvin. Ikinep uva ahile la. Na, Pu Modi jong ikineppi uvin, September 13 iman ngai program jouse jong idalha uvin, ama iphai hol uvin. Da sasa in inui uvin. Nomlou sasa in khut ibeng uvin, thupha iseipeh diu ham ati ahile. Na, ihe uve. Lamkai ho, ima kisei da hen. Suna vetsah chu. Eia ding ima kinepna thei umpon. Pathen Lhagao in hung vil jing uvin. Chulai hin Pathen in thusep dinga ahin sei Lhagao chun September 3 ningkum chun hitin asei. Kathoh lel pen u vang chu nataonau hi ahi, nataonau hi chu ahi kathoh lel pen u chu, ati ahi. Natao jing uva ahile, nanam u ol ol a hung kisuto ding ahi, hung kisutup ding ahi, ati. Sopite ho, Pathen dinga ipi himo um am? Na, hiche thusim hi iti phat le isei diu ham? Matthew bung 17 chang 54 na ipi kisei am? Natahsan u an kam ute ahi jongle, hiche mol hi kitoldoh hen natiu jongle kitoldoh ding ahi. Na, sopite ho, tuni khoa hi Pathen itahsan jou hinam? Pathen itahsan jou hinam? Houbung hon Pathen itahsan jou hinam? Tuni khoa Pathen itahsan louva, iding uva natong dinga ikou jou, ikou ngam louva ahile ipi a iman diu ham? Ajeh chu future um talou chu. Athupi pen in jan hin jong kasei in, Pathen in hiche milim ho toh chengkhom talou dinga eilai tan uva eikhindoh ahitai. Eiho hatna vanga kikhen hipouve. Isei uvin, tuchan in buffer zone. Jan hi thuseipa khat in jong asei in. Buffer zone kiti hi Government lhohsatna pen ahi. Chi suhmang dia got ahi. Popular government a um ahile chu jouse suhmang ding ol ol a in got ding u. Chen suhmang vale thang ahi. Thang i kampiu ahi ti chu ngam pela asei ahi. I sopiu Paite lamkai khat in asei. Hiche buffer zone hi iti hung um ham nahet uvam, sopite ho? Pathen in idinpiu, amelmateu kanchom a koi a, May 30 nia chu chilai a Union Home Minister Pu Amit Shah hung a. Chilai a, a Pathen pao kikanchom pan, apet pet a thuphonna anei a, kiphonna anei a, amahon thuphon abol pouve, Pathen seina ti chacha sei jiu hi. Na gamvaipo pau tunia hung pa jong, chilai mun ahung lhun lhun in, na Pathen un nangho ngailutna tumbeh lhagao ape, ati chu. Pathen loupi hen. Chilai a kisun ahi. May 30 sung chun asum leu chun. Hitichun nangho langa pat a ama houpi ding pa jong chu Michael Vantil in adinpi in, kathatheina power ama pe in, ngamtah in, hansanna nei. Pu Paolenlal aseina chu. Aning a kasei pong kate, khat chu hung kipal ding, chea chu sign ahi ati jong chu asei in, adih e. Atah le thupi pen chu, lamkai pu, vaihompa chu akile kit tan, ajing ni in jingkah in pray. Alhun chun, security advisor ho toh phatah in atoukhom uvin, thu aseikhom uvin. Ajing in press conference anei tan, buffer zone eikaipeh tauve. Na, Pathen loupi hen. Buffer zone eikaipeh uvin, buffer zone jousea chun sepai eikoipeh uve. Tuni khoi nasei phat tengle, tuni chan idin jou hi, Pathen in eipanpi jeh u ahi, tia kasei phat tengle, kalamkai ati phabep hon, sepai hon eiven jeh u ahi, tina lai u chu. MLA khat pa komang kasei jong ahile, sepai ho security center force ho jeh a idin jou ahi, eiho hi. Ase apha, melmate gitlou behseh jeh a chun apha chun, eiho joh favor eideisah jeh uva idin jou ahi, tina lai ahi. Chutabang MLA jong inei nalai ahi, tuni khoi. Chuchu hi, sopite ho, iti le buffer zone um thei ham? Pathen in lamkaipa lungsunga na atoh jeh ahi chu. Na, ipi jeh a na atoh thei ham? Eihon Pathen vilna itahsan uva, asei bang banga itao jeh uva Pathen in na atoh jing ahi. Hiche buffer zone hi sukeh sumang ding agot jing u ahi, tuchan a hi abol hahsa pen ahi. Alona jeh hetlou ahi. Tua hi government sema ol ol a noimang ding agot ahi. Na? Sopite ho, konkhat ho loi jong isei uvin, eiho keu keu sangin, Meiteite khankho di jong, akiphin nau jong, adih ngapsah e, amaho chenna di um talou pi khu la tin, ilunggimpi kit nalai uve. Tun kasei tan, amon kum 100 natong hijongle neh seng lou sum le pai nei tau kasei ta chu la na. Hiche institution jousea hi avaicha pen in jong kinehsona, hinsona nei u chu mem. Eihon gam hite nei uvin, muchitu di lai pe pouvin, ihin theina ding uvin, government in eiho ding pongpong thinglhang lou lho a hiche natu vo aga phat le, jo thei ding tina la, gunchu tah le kitah tah in igam u eimanchah peh pouve. Igam u hi thing bou seh keh ding, gamsa ho bou keh ding a chu ikoi peh u le. Na. Inop hi dau vai vai chat ven thei behseh phat uva hi lhepna hi adou jou lou khat le ni um ahi. Hiche ho jouse jeh a chu ibon uva iminset uva igam u chai ahi. Christian kihi a, Pathen hing ho kihi a, thina thei, poison pah, eihon pahcha itiuvin, pahcha kati nau hin, poison pah itiu chu. Atu ho hi mo mosah jeng kit uvin, ken vang chu kakhol thu in, amaho vang judge kabol poi. Tuni khon kapa jeng jong, tu khang in kan ana dam hihen lang, thinglhang a cheng hiulen kapan vang, hiche pahcha lei ho hi abol lou ding hi kalunggil a kahe. Christian hi a hiche hi bol khel khel ngailou hi. Hinla abol ho chun ipi jeh a ibol ham tile tua thusim kasei ho jouse chu. Eia di mong mong neh ding eipeh lou phat uva, inop ida a, aphalou hen asasa bol kiti kalval a, gaosap hi umlou ding ahi. Mihem hinkho a. Sopite ho. GMFDI te jeh in inampi u, gaosap kichang kha inte. Kijeh kha inte ti ho loi in gel uvin, ajeh sa hiuve, gaosap chang sa hiuve tina kihet diu ahi. Kei doctor kahin, mi kajen ahile, anatna chu kakhol a kajen ngai hi chu. Khosih pa jong chu paracetamol kapeh ahile, nikhat nini dam a, kithah pat thotho ding chu nen. Eiho inatnau chu ipi ham, sopite ho? Na, inatnau ikhol u ngai chu. Asesa hiu chu mem, panpi ngai hiu chu mem. Houbung jong atel dehsa hiu ve. GMFDI a se hipoi, jia a se hipoi. GMFDI a kona hingdoh ding le kitungdoh dinga Pathen in eikou nau joh ahi. Chi mi kilhepsah sah pou te, sopite ho na. Mi kilhepsah sah pou te. Midang a nop nop sei jongle, Doctor Hegin thusei te hi, neokhat gel thu jep u vo. Kei chi va kahung a, minthan hol kahi lou pi, politics bol go kahi lou pi chu. Pathen hettheina eipeh u. Mangcha, gasei chen in ti jeh a idinsah maimai hi, inam u ngailut jeh hi. Hiche toh nopna inei uva inot tha bol le vang chu, chan sum lou ahi jeng e. Sopite ho. Hijeh hin, nikum in jong, Pathen lhagao vilna, Pathen in ihetchen tauvin, tunaicha in jong, December 25 ni jong chun sotpi ana thip tai, minute 20 lang athip e, ipi jeh a thip ham? Ngailut khoh tah kisa a, Robert Tongkhanom mi um jeh chu aman alunglam ahilou jeh a thip a. Anop lunglop louna thu sei dinga chu Gabriel ahin sol chu. Aman asei nom le asei thei le asei lou ding thil um hi chu mem. Chutobanga chu nikum September a jong chu Pathen in lhagao dang khat thusep dinga ahin sol hi chu. Vannoi le sunga um jouse hi Pakai a ahi. Thil ho jong Pakai a ahi, sopite ho. Eiho dinga melma hin Pathen a dinga chu melma hilou chu, ama toh kidou kham hilou pi chu. Chi bol in atiu le bol diu chu mem. Chi va hung in atia le hung diu, chi gasei in. Leiset thil ahi phat le nang nasei ding. Miho got angai ahile agot ding vantil gilou akoi. Michael vantil agot dinga aman lou. Chutoh kilhon a chu, Pathen in nikum a jong, Shiva hilou, Koubru hilou, lenghat, thilha leng khat amancha. Thu tampi hung sei u, thuguh tampi hung sei u chu. Chuchu, Pathen lhagao vilna hi totnopna in nala natam tauve, hijeh hin khatvei, keima tah in seichen inge tia hi permission athum a, September 3, 2025 nia chilai mun a hi thu asei chu. Pathen a konin apeh chacha bou kasei ding ahi, atia, ama sei ding hi phat le kei gel dan in, atia, ama gel dan ahi dan jong asei hi chu. Hiche lhagao chun vah le thei a, galmite ho thuguh ho jong ala a, thuguh tampi asei poi. Hiche chun ipi sei am? Chilai a nataonau hi nangho dinga nadam theinau ahi e, nahatnau ahi e. Nanam sung uva jong gal um ding dei hon khat aume, group khat. Thumvei jen gal umsah dinga got ahiuve. Hijongle chua nataonau jal a hi godong kibantan banga, gojih kibantan banga nabantan, nabantan ahi. Chua nataonau nangah ni ni uva ahile, boina nato diu ahi, ati hi chu. A Pathen hah penpen pau chun ipi ana sei am? Chua nataonau hi namanchahnau avalen pen ahi. Nangah ni ni u le naboi ding ati chu. Tua pan jong asei kit hi chu. Aman asei chu kahin simdoh ding ahi. Sopite ho, hitin ana sei e. Thil hi alhun masangin, nama sei ji pouve jong tia, totnopna inei jong aumin. Tuni khoin September 3, 2025, ningkum a asei. Kon nahin sol am, chua hunga asei chu akidoh ahile, vantil gilou lenpen pan, amatah a Pathen in apeh ama a kona chu kei eihin peh. Lamkai ho chunga thu kasei chai tokah a thuphon umlou ding ahi. Kasei chai chai le thuphon um ding ahi e. Sopite ho, chulai a chu lhani Pathen lhagao thuphon umlou chu. July a kona October a hung um pan tup chu. Ithom hao chu na. Ipi jeh a umlou ham het chu na le. Pathen in leiset thu chulai a hi thuguh tampi na um chu, Modi hung lai ding thu. Ima jouse sei chu kei jong chomlam tah kasei ahile, Kaseina kah chu alhinglou pa chu viral a nei minthan thau chu. Muntina Modi hung jeh in thuphon jong avo chai thei e, hiche doctor pa hi nei tiuva, va kaminthan dan dan chu ma sum a soh jou ho hilou hi muntina. Hitia chun aum ahi. Kasei chai chai le thuphon um ding ahi, ati. Thuguh tampi sei chai jou uva chu thuphon hung um ta. Na, alhung lou a sei chu la na kha September a. Hichu October 26 a Pathen Lhagao vin ahung um kit ta chu. Hichu hi in, thuphon a kisei jouse, tot thei lou ho jouse, lamkai hon, kei seidoh thei lou jouse, abana kasei lhah pi ahi e. Kiven di dan, na gamsung u mabana ahung boi di dan ho, abona kasei chil peh ahitai. Chulanga hi, thuguh tampi sei peh sai chu. Guilhung jing hi chu. Thu tampi, nanghon nakisim thei u ahi. Na lekhabun jong kisun thou intin, tunia kahin simdoh ding chu hiche ahi. Thil alhung nailou khat, lhung dinga um, aseisa khat, kahin sim ding ahi. Hiche laiya kataonau hi, ichan geiya Pathen in asana, ichan geiya na atoh am, kanampi uva dinga ti thudoh khat aume. Kathohlel pen u vang chu nataonau hi ahi. Nataonau chu hijeng kathohlel pen u chu, nanam u olchacha hung kisutup hila. Nidanga chu chop ding ahi a, tua hi olchacha nahung kitoh u. Hiche jong chu Pathen a kona hi, akhatna ahi e, ati e. Na, Pathen loupi hen. Ihet tau chu la na. Itaonau jal a, houbung taokhom thei lou ho jong tampi taokhom thei ta chu. Kudi beh u ngai chu. Ka eng sei hilou ahi, sopite ho. Indirect good effect ahi, side effect hilou pi chu. Masanga houbung taokhom thei lou, houbung lamkai toukhom thei lou hon jong GMFDI dehna a kitoukhom thei hi chu, ase lama kasei hilou hi chu na. Ihetchen nailou jeh u chu Pathen tohgon ahi. Ahin hetchen phat tengle khatvei het a ahin hetchen diu. Apangkhom sa hitau chu. Pathen program hi, oimo pou ti. Hijeh a hi, nahung kisutup uve, ati chu. Itaonau jal aga hi chu. Itao jeh uva, houbung hi hung keh khante, hatmo cheh cheh khante, ti jatna lama chu. Lamkai ho jong pankhom angai tai. KSBC, KCC jong kitoukhom thei ta, kitaokhom thei ta. Na, ECA jong. It's a good effect. Kipa thu ahin sei ngai hi chu, ikipau ngai hi chu. Na, chulai dou chu. Adong le kisah vang uva chu, amaho kisutup hiuvin tin Pathen in, nangho kitup cheh cheh tauve ti chu. Pathen tohgon ahi, Pathen in ngailut ahi. Ase lama kasei hipoi. Bol jom uvin, kithutoh seh seh uvin. Taona mun jong hi ha deh jeh pon lang ha pan nalai uvin. Ihin hetchen nikhat le abaisa hi diu. Ase lama kasei lou, Pathen natoh ahi katina ahi. Anina chu ahile, keiho hetdan ahi e. Na, ama hetdan hi chu. Hiche lhagao hi muntina mi kihouna tina jong jao a, thuguh apoh le. Adihtah chu gal lai a hi nangho, na melmateu kapan u ahi ti chu. Melmate Pathen pa chulai a, Cobra toupan jong eigin, sepai lamkai, commander in chief kahi ti chu ama sei. Tun, seileng toh nomna nei nei kit diu hita chu. Mu theilou thil hi koi ham Pathen mukha. Ijah isimdoh chu isei u ahi. Na, bilngel a kija thu kisei ahi. Tua kahin seipa hi, anina chu ahile. Chua kiseidoh sa ijeh a secret ahilou jeh a kahin simdoh ding, revise ding. Anina chu ahile, keiho hetdan ahi, hiche hi vang hi. Amaho geldan ahin sei ta chu. Na galmiteu toh nahung kicham vah diu. Na galmiteu Meitei te tina. Na galmiteu toh nahung kicham diu, Naga te nahin dou diu ahi e. Hiche vang chu hung guilhung thotho ding ahi. Tuni hi hijongle. Hiche ho hi ken jong miho meeting na a kaum jiji a chu kahin ja a, kahin sei ahi e. Sopite ho. Chua kiphongdoh sa YouTube a um sa hi chu. Thuguh seidoh in neigel hitau. Na. Akisei sa hi. Ipi jeh a gal um ding ham ti pa chu asunga ajeh asei chu. Aum ding chua asei a. Chulai taona mun hi nalhahsam uva, nasuhthip uva ahile gal nanei ding u. Nabon uva nagenthei diu. Ken kadoh a chutile, chuphat le kel khohtah hung lhung ding ahi ti chu gal jou le. Kei chun eiho jouse ding kagelna lama, ale Pathen lhagao vil natahsan ho jouse hi la, kahoidoh diu hinam, kaphat diu hinam, kati chu. Nangho dinga kana doh chu question hi. Kahin khohsah thou chu le. Aman ipi sei am? Nagenthei khom diu ahi. Ahivangin Pathen hon vang, nangho vang chu ngailutna chombeh na ngailut diu ahi ati chu. Aguilhung nailou, thahsem te bea thu kisei hi sopite ho. Tu i dinmun u toh vet kha uvin. Na, ijeh chun jong, i mitchin pumin kasei tan, Popular Government kiti hi, tu keuseh a kisem go hipon, vel thum jen try ana bol uva lolhing lou ahin, tu chunga hi, lolhing thei dinga um ahi e. Ipi ati le, melmate jong kimoto thei ham, sopite ho. Taona mun open liai deh tau chu mem, tuni khoa hi. Tao jing ho jong genthei, atho sei seng lou hi chu mem, akhoa kona, pemdoh dinga deadline kipe jong chilai a tao jing jong mi chu kadinsah lou di chu genthei tho chu. Genthei tho ho, kei koma jong, tampi message ahin la, ken la lona jeh kahet lou chu. Keima tah jong, phat dang sanga, houbung jousen, hitia demna thu a le nang ipi na kasei sei nalai tia ka inkoten jong crush eibol a chu mem. Chuchun kei jong katha khol kit in, min ahiti phat teng le doh thei thei kan dong kit tan ahile na. Professor ho kan doh kit ta chu polanga Bible College a kum a kum a professor ho loi. Lhagao mi a kahet ho loi. Engset suma thil kitong ahi e, Doctor Pu, na thusei ho Pathen a kon mong mong ahi nai, lungneo hi nei ti peh u ahi. Pathen loupi hen. Hijeh a chu, hiche dinga chu lamkai ho ichan a kigot ngai ham, taona ichan a pan alah ngai ham, ti hijeh a chu asung langa aguh a kahoupi ji ahi e, aguh a chilai kou ji chu kei jong imin phah jeh a kana jao ji chu, record bol dinga. Pathen in thusei ho hi, a ingansena um jeh a chu. Ima kahi lou vang a chu. Thuguh tampi um kasei doh lou ding hi chu. Kel ati chu va min phah lou pi chu chilai a sei hi chu. Gal um ding vang jong chu sei hi. Tulai dinmun u hi. Ipi tiu tauvam. Na, i lifeline u jong i jot thei talou pi chu. Diam kihong tam, kihong nailou na le. Achuti ahile kasei tan. Aman asei in. Gal um ding, kel nathoh ding u, hijongle. Na Pathen u vang nadalhah lou diu ahi. Pathen loupi hen. Nahung genthei teng ule, Pathen nakou ding u, na Pathen u nahin ngaipeh thotho diu ahi. Ahivanga Pathen vilna hi, ahechen in pom thei leu chun, hiche jouse hi umlou thei ahi ti chu. Hiche chu Pathen kouna ahi e. Chulai a jong a Pathen pao nasei ta chu, na Pathen un vel thum nahin kou tauve, phat chesa jong nana sang pouve ti chu. Pu Benjamin Maten jong a talk show naicha chun The Bridge a jong chun asei in, Pathen in eikou nau ahi e, masang in jong eina kouvin, gal in eina kou kouvin, gal kiti hi kouna lah a sang pen ahi e. Ngailut kouna hi chu. Gotna hile tuni khoa chilai a khom diu um talou pi chu. I gam u ichan diu ta chu. Kouna hi jeh chu Pathen in eiven uva chance eikipe a. Ilou chal cheh cheh u, igenthei cheh cheh u. Tua hi, gentheina kiti hi koin eikoi lut peh got u ham ti chu nanghon kikhel uvin. Sopite ho. Ken vang, Pathen henga, an ngol puma, ni sagi Pathen kabop a katao a, natoh puma, mei gal um a kona chu kei chonset jeh a chu gal um in Pakai neingaidam in kati a. Kalhahsamna jouse kasei a kilhan theng a. Jan khat kah a mi 145 lang hung kisukha hung kijen a. Ni ni kah a mi 200 val kitongkha hung kijen uva chu. Beidong um tho ahi sopite ho. Hiche dinmun a umlou ho chun na feel lou diu chu. I hopeless dan dan u chu na. Lungna chim tah, lunggil tah Pathen koma hung kibon a Pathen in chilai mun a eisol lut a. Thu jouse hila. Kamu chen phat a kaseidoh a tuni chan geiya. Kanam miten chu hethem utin Pathen toh gonna nei e, Pathen kouna ahi. Hiche gal hi eiho gal ahipoi, it's spiritual level. Strategic level spiritual warfare ahi, kiti chu Pathen in lekhabu khat eipeh chu, eimudoh sah chu. Lam chom chom a eipui a. Chu lekhabu a jong kasut chu. Na. Chu kasut lut nia Satan in attack kabol chu kisei le nasa tho e, kasei lou ding ahi. Nomlou beh chu chu va kisut ding. Hiche gal chungchang thu hi. Kihel e hichu. Chu nomtah kasutdoh hilou beh chu Pathen in. Na, compiler kei sut hilou pi chu Pathen o kisut hi chu. Agilou pa nomlou hel hi chu. Lam jat chom chom a attack um ahi. Mu thei a jong um ahi. Hijongle Pathen eisundoh sah e, Pathen min thangvah e. Hiche hi sim leu hen, imaban ding kisun e kiti a vel vel a kasei hi. Seilou toh kibang in ichal ichal uvin. Tuni kho in Doctor Hengin hi Doctor Mingolpa, Samsaopa tin iseidoh tauvin. Hijoh kaseidoh thusim jouse chu kavet a, study kabol a, phai sunga kaneo a pat a Meitei ho toh. Thinglhang a kona kahung cheng khom, school kahin khom, college kilha lou beh kahiuvin. Ami hina jouse u kahet in. Pathen phasah in, Naga numei toh kahung kicheng kit in, amaho khankho culture jong study kahin bol kit in. Nagaland a imite thusim jong kahin ve hetpeh kit in. Aning kasei leng tuni kho kasei nom ahin nahet seng lou diu hin. Genthei future jong boi hiche lai jong na. Pathen in namu a kou mong mong ahi ti hi kamu chen jeh a. Sang loi loi u te kati chu men. Ipi chu itahsan diu ham, kum 100 val Pathen in tahsan uva, ihin hou uva, gal le tol toh kimat chet a i um uva, khamthei a ikibol uva, rehab center ipun cheh cheh uva, jan hi jong chu rehab center khat kagal ve, kaga ve. Aboi. Na, i fail tauve, i boi tauve. Pathen lou ipanpi ding umpoi. Moses chu Exodus a khu, Hebrew sohchangte koma che a khu, ipi dang sei a sei ham. Pathen nangho huhdoh dingin leiset a hung tolkum tai ti thu gaseipeh tan tia asei hi chu. Jesu atahsan diu hi bou chu. They have to accept that. Pathen in Kuki Zo chate tungdoh ding, aloupina ding hi chu. Chapter 7 na khu vele chun. Pathen in vannoi in, itobang Pathen kahi hetna diuva hiche ho chunga hi, na kidang katoh ding. Kahin puidoh a, Pharaoh kona kahin puidoh a, tepna gam kalhun tengle vannoi in, ipi Pathen kahi ham ahin het ding ahi ti chu. Tuni kho Pathen in jong, aloupina dinga eitundoh got hi bou chu. Na, jan hi, Evangelist pun jong asei tan, chulai mun a ST Baite in jong asei tai. Tuni kho in asei kipe mong mong le Pathen igeldoh diu nam ti question adoh chu. Na, chulai hi. Ikirel hi loupi uva, kikhelna mong mong loupi a, SMUD te hinkho ding iman loupi uva chu. Ahile SMU lou a chu ihin thei diu ham tuni kho in kasei kit tai. Future umpoi, natu nachateu kinepna ding mong mong um talou hi chu mem. Achutia le mo tou tou diu ham. Taona hi suhthip jeng diu tam. Suhthip igot mai mai jongle gal hung peng ding a um ta a, popular government kiform doh ding ta chu la. Eiho jouse hi itao da diu tam. Itao da ni niu le na, sopite ho, kasei val lou ding chu igamsung uva hi. Sahlang lhanglang jong boi ding chu. Itaona jal vai hi upbit ham ham hi chu. Muntina jong natao nauve, hijongle Pathen asei phat taona mun chu chulai bou hi. Mundang atao pou te kati poi. Mundang atao pou te kati poi. Itao jing diu hi, imimil a jong tao. Keima kamimal a jingkah jan katao jongle Pakai, kanam mite neitungdoh loi tai. Ipi jeh a neitungdoh loi lou ham kati ahile, promise um chu mem, aseidohsa thuchang ahi jeh a claim kabol hi chu mem. Katahsan hi chu. Tuni kho in mimo in khat ho toh kihou loi um u jongle hen, igenthei nau kisuhsao mai mai hi ding u. Chulai mun taona mun dem in suhthim igo jongleu hen, igenthei nau gal kithum mai mai hi ding u. Hijongle Pathen athutep vang chun anamo katundoh tho tho ding hi, tho tho chung chung hung guilhung tho tho ding hi. Tho tho kiti chu hi chu. Na. Hiche kahet chen katahsan jeh a chu tuni kho a kei hopeless kahi lou chu. Jongle, hetna sasa, jan hi ka status jong kasei in, hetna sasa lhan khu jon chu hiu hitam tin kasei. Hijan kisei a, eipao kisei a, English pao jong hilou nalai, alen aneo in hetsau. Na, i Pathen jong eiho pao tah tah ihung vil uva, translate jong ngailou va, eiho kamchang tah, adunggel jouse sei beh tau. Kuki Zo chate in ibol diu thil dang um hilou, future inei talou, kasei ta chu, ijo a facts and figure kape chu kasemthu lou pi chu lekhabu kakhol a, kasei hi chu me, hisap um hilou hi chu, percentage jong kasei ta chu me. Jou thu hilou pi chu me, kei phai sunga kum 20 val hinkho kahin man ahi. Jeh a kasei u natahsan ngai hi. Idinmun u hi Exodus a Israel te chunga nakitong replay ahi kati jong hi gelthuh ngai hi sopite ho. Hijeh chun Israel ten abol u thil dang ahipon, Moses ahin manchah Pathen, leiset a hung tolkum thu ahuhdoh ding uva, tohgon anei thu gaseipeh. Atahsan diu bou chu amaho kin ahi. Atahsan uva asei sei ajui diu chu thupi ahi. Hiche abol theina ding uva chu Moses in achangseh a, athu agasei ahile, Moses chu tolthat ahi chu koiman ahaimil lou hi chu me. Aveng ding le approve na dinga chu atenggol apeh ta chu. Tenggol a power. Na. Tenggol a natong thei chu, gul kisosah thei chu, sorcerers, Pharaoh, thempu hon jong abol thei chu me. Kivel hao chu. Tenggol alha ahile gul kisoh a, amei a mat le mol kisoh kit. Keiya hon jong abol thei e tia Pharaoh kichapo sah ta chu. Kivel hao va, abol le gul kisoh ta ba chu. Ama jong gul kisoh ahivanga Moses molin aval lhum. Pathen loupi hen. Tunin totnopna inei uvin na, thilha te chivang kiphonga, natong thei lou ang kihol hi, Moses tenggol power proof na dinga Pathen in vetsah chu. Chua thu keu a hilou va, evangelist teni amanchah a, na le dat keiman kajen dam jou lou, doctor them pen lamkai nei hon jong ajen dam jou lou. Video live record a taona manpi a Jesu min a dam hi. Jesu ni umlou ngal ahile, Nazareth Jesu chu amin phah uva damsah u chu isei koi thei thei nalai chu la na. Ale ipi chu isei uva ipi chu dem ding ham, ken kahet lou chu la. A purpose chu heu te, amin chiboipi uva ahile, keini vet uva jongle lhahsamna tampi um ding, Pu P jong vet uva le lhahsamna tampi um ding, ama dehchet khu kiha sei da hen o. Hinge, na. Hijongle, nam ngailutna jah a nangho jong nahung u chu la na. Kon kakou ong. Pathen henga, Pathen loupa um poi tia ihung hilou ham ma. Separate administration idei jeh uva ihung hilou ham na. Vangam ilut nom jeh uva ihung u chu la. Thil tampi chu me. An thupi pen a chu. Pathen in eiho ding tohgon anei e, chilai muna hung kipong hi Pathen mong mong e ti itahsan jeh uva ihung u chu dih am. Hiche chu thupi pen ahi. Chi tahsan phat ding le thu kisei jouse, kisun jouse hi. Kichehsel di chu. Koiman explain bol ngai talou pi chu. Tunia kasei a vel vel a kanam mite ho. Chilai Pathen ahung vil hi Pathen mong mong hatchungnung Alpha le Omega Pathen ahi e. Hingjingna Pathen u ati ahi e. Chi hi, chi lekhabu a jong 100 vei val a vel vel a sei chu. Keima ahingjing hatchungnung na Pathen u. Alpha le Omega. Satan in asei thei thil ham. Hiche line mai mai jeh a jong Pathen a kona hi pom phat, pom thei hita chu. Hiche kalval a chu. Pathen thil kidang dang abol a. Na. La lom lom a sem khel khel ngai hijongle aumsa um hi. Thu kisei ho hi. Jou hilou pi chu. Tun 5th September jong Pathen in thuguh eipeh u. Nu Remi Haojel in asei ta chu la. June 4, 2024 a chu. Hiche GMFDI a, hiche GMFDI hi gal sunga imanchah ding uva Pathen in eipeh ahi ti chu me. Manchah di dimset hi chu me. Afghanistan a Taliban ho khun ipi ti uvam. A government u khu, US government in achava ava uva, democracy a, asempeh uva, atoupi uva, dollar sum athot uva, Afghan government khu kum phabep ahin vetkolpi uva ahile, Afghan mi ho khun nam ngailu umlou, sum bouseh dei u, a minister ho, prime minister pa gei a, dollar jouse chu ama dinga kikoi koi uva ahile, Taliban te jong chu adih amu lou phat uva, ama nam thingnoi mi ho chun government chu tulu, alhu, an got u, an ban kap kap u le, a sepai ho jong chu, hitia chu nam ngailu tah tah umlou jeh uva pang jou lou u, Taliban ten akap kap nalai chu ong tul tul jeng, achai chaina US government in jong support bol talou adalhah peh u. Ache ahile, Kabul khopi ahin umkol uva hi, amaho gel a chu, Taliban te jong, Kabul khopi khu lut ding, government semkhom di, a government ho toh, amahon jong chu government run di dan ahet lou chu chilai chu. Chia tohgon uve le Prime Minister pa kijamdoh koima ana um talou. Anova dau uva Taliban a, Kabul, Afghanistan chu rule ahin bol got u chu. US Army hon jong kikhindoh tau. Gari, train, jet fighter, hilou, helicopter ima ho jouse jong adalhah peh u, aman jeh hetlou chu athal ho jong, Taliban ho jong chun, helicopter jong chu atol uva ahile khatvei accident lou uva mi thi lou kit u chu na. Amanchah jeh hetlou chu, amo koi koi chu men. Tuni kho jong Pathen in chulai GMFDI muna hi thuguh tampi eisempeh tau na. Tu jingkah jong chun Intellectual Circle Group a jong chun lunggel thei lah chun jong kagel in kasei in, eiho hi ichung thu sei ding hi Government of India in imacha eiho ding agel poi ti hi akicheh tan, hijongle chulai muna hin Pathen in asei di jong aphondoh sa ahitai, ipom diu ham, pom lou diu ham. Na, nangho napanhu diu nam mite kalhendoh sa um tan. Nangho nangaikhoh diu le, keima nangailut bang uva nakhohsah bang uva nakhohsah diu nam katundoh jong aum tan. Hiche ho chu nagam pumpi uva ipapa sanga Modi seina hile thuma thanei jo, keiman nangho dinga katundoh peh aum tai. Hiche kalhendoh peh nam hat ho chun, keima kavil banga, keiman kaseipeh banga, keiman kakhohsah banga nahung khohsah uva nahin seipeh uva, nagam pumpi uva ipapa jong kicha a chat ngam lou uva nahin koi diu ahi, Pathen loupi hen. Pathen eidalhah u ahipoi sopite ho. Keima Alpha le Omega hatchungnung Pathen, thanei chungnung Pathen kahina alunggil sunga hin gel intin, keima Pathen dihtah kahi hin muchen tante. Ajeh chu nangho vannoi dingin imacha nahipouvin, hetkham le mukham jong nahipouvin. Ahin keiman hiche vannoi kasem a pat in nangho nam mite hi keiman alenpen a kamusa hitapouve, Pathen loupi hen. June 26, 2024 a asei ahi e. 28 July alha kit in jong aseiyin, ka o a kavil nau le ka o najah u hi namdangte toh kalheh khen nau le nakikheh nau, keiman kalhen nau nahi. Namdang toh kikheh ding inom pouve sopite ho, Kuki Zosate. Namdang toh hina hin ding igo uvin, namdangte bol bol in jong rally bol go uvin, lamkai ho jong kaseiyin. I rally bol i chalou dan hi mi copy u chu. Rally bol u jongle, Pathen vilna hechen leu hen, Pathen ivahchoi uva, Pathen ikou diu. Mi asang ja in Pathen henga taona iman diu chu mem. Christian hiu chu mem, rally a jong taona man moi lou pi chu. Tuchung rally a jong kei kajao chu mem, kagajao peh chu operation li kanei a, khat kabol chai a, pungkah khat le keh kajam doh a, rally kagajao peh hi chu mem. Na, koi dinga rally kibol ham, kei a dinga kibol hi chu la, kajao ngai chu la. Koi kanganse di ham na. Mi dimset uve, stadium. Ilhung uvin, program kipat pat le akeh khat ipotdoh tauve. Anop ada a, haosa hon asol a, nop da da a. Thouchaina hung hiu chu mem. Thouchai kiti chu kasei nom hi. Eiho, kin chaina tiu te na. Melmate pao ve kajah dai kasei khel. Hiche chu ibol chu imi hinkho hi, ipi hiu ham kahet lou chu, ipi mihem kahiu ham nge ti chu mem. Chinai pote, chinai pote kiti ti ngai lou pi chu nge. Program kichai nau, pungkah khat jong lut lou pi chu. Mi dinga, tua pengpeng doctor in jong chiva pengpeng ding, ahi moni len kisei khel ni le changa tho ding bou a hinkho iman uva le hoi ahi thei diam. Nampi a dinga kipedoh, apang hang san san chu achaina le ama changse a ding ding. Athop ding umlou di. Lamkai kai ho chu lo kipe dan dan a isei set diu, sum tampi pi mu dan dan a isei gam set diu. Sei thei hina lamkai chu nom hel hel ham. Taopi jo ding hi kei nampi dinga, nam lamkai dinga min min a katao di, Pu PS ja ding katao tao jing hi. Na, hichu hi di dol hi chu mem. Beli chi taote ti le kison ngai lou, mi khat chi un ti lou le, kabona kachi diu hi chi diu hi chu mem. Rally go rai jong le Pathen tailou tuni khon kasei tan, eiho ding koima umpoi. A Pathen teu kikam chomsa ho koma chu petition ipe pe uva ipi kana di ham kati chu. A Pathen chang uva noi jo ho chu. Eiho ni ho ho uva chu. Ngolna la a ngolna sangpen hi di chu mem. A Pathen teu kan chompa chu nei ho idinpi uva chu vai vil jing u chu la. Hethem utin pom ta tau hen na idam diu hi chu mem. Hichu kisei hi thupi pen a sopite ho. Tun keima kakitepna thon pontin, na Pathen in hiche ami nganse chungchang thu hi June 26, 2024 a sei, 28 a sei, November 14 a sei, katundoh ding katundoh pa chu kasei pa chu katungdoh tai ati, koi ahi amin sei pong kate. 18 January, ningkum a chu sei kit, 2024 a masei hita chu. Nagam pumpi uva chunga vaihom thunei pa sanga ale thum a hat jo, nangho ngailu ding keiman katundoh peh nahi tauve. 18 January ningkum a sei hi. Pathen loupi hen. Ajeh chun keiman nangailu jing uva hing jing hat chungnung Pathen in. Keima kahung vil jing ding nahiuve, eihung vil jing uve. Na? Tuni chan eihung vil jing uve, January ningkum a sei ahi e. Ningkum October 26 in asei kit e, kei kana lungdong thin tai, Pathen in ipi dinga tuchan a hin sol nailou ham katia, ahin min phah di khat kangah lel chu. 26 October ningkum a chu hitin asei kit tai. Keiman kakitepna thon pontin, Pathen loupi hen chi kangainom hi sopite ho. Pathen hoi ding kitepna nei e, thon lou di hi. Nangho chunga jong kakitepna thon ponte, veuvin. Nam lentah khat keiman katundoh ahin, ahin hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi, Pathen loupi hen. Praise the Lord. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigel in, tuni lhagao va kalhen nangho jong ama lhagao va ahin kigel a, ama hinna peng ama nangho nahin panhu diu ahi. Ajeh chu kahou le kabeh Pathen chun hiche nam mite hi hung ti pontin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Sopite ho, hiche asei, October 26 asei jou chun November in jong Donald Trump in Nigeria government warning ana pe in, Christian ho suhgenthei jeh uvin, Muslim terrorist ho chu, Islamic terrorist ho chu nasuhthip lou ahile kasepai kahin sol ding ahi tia agih chu. Kasopi Christian ho nasuhgenthei u, guns a blazing, meichang pah lah a kahung bolchah ding ahi ati peh ahi. Christian ho ngailutna kaseina ahi. Sopite ho, January 4 tukum in, jan khang lai in Venezuela President Maduro chu US Special Force hon agaman uvin, Operation Absolute Resolve atiuvin. Venezuela government ama khamna thei a hung kivei pa chu Venezuela President ahi chu, US in adei pon. Agaman chom uve. Venezuela jou tauve tiu te. Abanin, jan hi chan news kavein, follow kabol jingin. Greenland kiti khat aumin, buhbang in atom gam. Gam lentah, population lhomcha, population 56,000 toh 57 kikah bouseh. Hiche gam hi Denmark in avetkol. Denmark noiya khosa gam hi avelel tan. Aman hiche hi gam bitna ding, USA bitna dinga poimo hi keihon kakilah diu ahi ati. Atile Denmark in anom pon, ahivangin alona jeh hepon. Denmark toh US jong kitho jing ahi jeh chun apeh teitei u angai. Jan hi jong chun Marco Rubio holoi Greenland a kihou dingin ache uve. Maban ahung chal, ahung chal e, US security ati uve. Amahon, ipi security sei ham tile Russia toh China a kona kiven ding hi agel thupi pen ahi. Hitoh lhonin, 2024 May chun jong ihe tauvin na. Chulaiya Prime Minister Sheikh Hasina, Bangladesh a nu chun, Prime Minister pa koma meilhai hin kahe in, agache in. Lhum lama konin mikang khat ahungin, chilang gam a hin, US a ding Christian country khat boldoh anom e, ti thu agaseidoh e. Hijeh chun ahin kol lele uvin, ajeh chu Saint Martin Islands, chuteng le Bangladesh a hi, hiche gam kol a hi, hiche country hi Bangladesh le India le Burma a kona gam beh khat country a semdoh ding lungput anei uve ti chu aseidoh e. Thutah kasei hi thujou ahipoi na, thil chi dan kasei hi bouve. Hiche chu amahon, US hon, chilang South Asia jouse control theina dinga air base khat apoimo hi chilang a hi. Abana iti hung chal ding ham kahepoi. Hijongle thu khat kasei nom jeh a kasei hi. US government in khamthei kiti hi adeipoi. US in apanpi nom mi chu khamthei a thingnam ahi ngai. Venezuela chu ibola US in president pa kaidoh jeng ham tile khamthei a kivei mi ahi jeh number one. Number two a chu Venezuela chu gam haotah, thao haotah ahi vanga corruption ahat val jeh a, khamthei ha bol jeh uva khangtou theilou. Hiche chu athao jong control abol peh nom, hiche thao chu Russia le China in nasatah a bai chakhen a man a kichoh jing u ahi jeh a chu amaho dehna jong abol kit. Ama thupi pen a khamthei doudal in, a proof khat kit chu, tunai chan jong Brazil government toh kitho uvin, US Army ho chun khamthei jouse chu, na, mafia kiti ho jouse chu, Rio de Janeiro a capital uva khamthei mun jouse chu akap chap veng u chu, khamthei adoudal u, asat khom u chu. Ajeh chu, hiche gam ho hin US a hi khamthei asupply uva, hiche chu adeilou chu. Sopite ho, homework inei u chu mem. Pathen in David jong chu leng dinga katundoh ding ahi tia chu khangdong chapang hinalai chu na. Nahet uva, Samuel gache a. Leng ding pa chu, leng alhunna dinga chu, agenthei dan chu, thina Saul in jong tengcha akholi dih chat hi chu mem. Toh ding um hi chu mem. Imo toto ahile thil hung mo pen ding ahipon. Eihon ikihambol u ngai hi chu. Mi panpi thei hiu ngai, ithen u ngai. Na, chia mun te hon tu masang kakipah in. Card jong chu kahin sem tan, hei safety card tu last Sunday chun anti drugs campaign ibol uvin, mi 100 lhing deh in khamthei kanga tai tin promise card ilau uve. Nangho jal in Pathen min kathangvah uve. Chulai register khat kahin koi ding, hei safety hon. Chulai a hunga koi tabang inampiu, hoilai pi houbung hijongle khamna thei kisutheng tange keima ti lunggel nei uva le, chuvai a hunga register nahung bol jing thei u hi. Khat register khat kakoi peh diu. Card jong chu akit teng le tunin kahin choi hai, fill up ahitan. Pledge card, promise card chu kahin peh ding ahi. Ibol khom diu, ikisuh khom diu, ikihambol diu, thil baicha penglou ding, atoh jong itoh dingu, tao jong itao dingu. Eimong ikisuh theng dingu, Pathen lunglang ihol dingu. Pathen in ahin manchah diu ahung phat tengle, deithei tah, ngailut thei tah hinkho ina man diu, ikisinsah u ngai. Chuna dingin sopite ho, eiho keu hilou, houbung jousen jong phaten gel hitiuve, kinana tapoute, kidemdem tapoute. Acha thikon kichuto chu thi thotho ding ahi. Ahing ding koima umpouve, chilai dem ho jong hing pontin. Chilai huhna a pao ho jong hing deh ponte. Galmite toh ichen khom kit uva ahile, chen khom thei hitapouve. Chi he tiuvin, Pathen bel hitiuvin. Pathen kidang tah a itundoh diu, itundoh ho tengle, loupi ding, Pathen jong loupi ding. Mihon thangvah ding, eiho jong Pathen thangvah khom diu ahi. Sopite ho, taona mang hitiuve. Kakipah e Pakai, tuni kho in Pa, nangin seiyin neiti ho, phondoh dinga nadei ho kaphongdoh tan, Pakai nangin mangcha inlang, Pakai ima jouse kanampi un tuni kho in nangman neihung vil nau hi katahsan mong mong uva kapom mong mong ngai. Achuti loule, Pakai, melmaten chance ala ding ahi. He Pa, lunggel thah neipeuvin lang, nangma hetnomna lunggel neipeuvin, Jeremiah taona bangin nahing u kahung taove. Kathusei jouse u phatthei neiboh peh un tia Jesu namin a katao. Amen. Kakipah e. Kipah min Doctor Pu Pathen in mangcha jing intin. Kipa vetsahna velin khut ha beng ana beng kit ute. Bonchan ana dingdoh utin Pastor Jangsei. Aman taona, kikhen taona in neipeh uvintin, kikhen na ding hitante. Bonchan mit sing ute. Hallelujah, hallelujah, ka Pathen. Nangin neiumpi uve ti kaheuvin, nom kasauvin, nalhacha jong namangcha in, kakipah uvin namin kathangvah uve. Pakai, tuin chimuna kona in lam cheh jona hung ding kahitauvin. Ka inmun cheh jong damsel chan nangma neipui lhung kit uvin lang. Jing nikho teng jongle dam le bit a kipah tah a nangma vahchoi khom a, chulai muna hi Pakai, nathu le nala a kitilkhouva, taova hung khom kit thei dingin, tunia hung jouse nangman phatthei boh ding kataovin ahi. Kahung kikhendoh ding kon uvin kabonchauva din, Nazareth Jesu min in katao khom u ahi. Amen.